Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kru seumangat keu aneuk bansa lôn mandum bansigom donya, mupok lom lôn Teungku Syeki. Nyoe ka tamuncul keumbali, continue, untuk tasampaikan peukara Aceh. Nyang ka alhamdulillah, mandum bansa Aceh uroe nyoe seucara hati, hati nurani, pikeran nyoe ka meusaboh. Ka meusaboh. Nyoe upaya geutanyoe mandum. Upaya geutanyoe tapeugét program silaturahmi, membangun hubungan dengan aneuk-aneuk para syuhada, ulama, para teuntara, khusus teuntara nyang ka dibubarkan, baik peue mantong. Jadi, kadang-kadang lôn hana lôn respon sapeue-sapeue debat deungon sesama aneuk bansa. Tapi kadang-kadang teurjeubak cit, nama jih lôn manusia. Jadi, lôn sampaikan al-khusus bak anggota nyang ka meuseutia, baik nyan di CRRA maupun ureuëng nyang seulama nyoe meungikuti lôn, baik dari YouTube, Facebook, TikTok, dan lôn keliling lam gampông, nyoe bék salah tanggapi. Lôn teupeue, suji lôn bék lôn debat ngon ureuëng-ureuëng nyang hana sesuai. Lôn anggap mandum bansa Aceh sesuai suji. Cuman nyoe persoalan ureuëng Aceh memang lagée nyoe. Geutanyoe ka gadôh saling keupeurcayaan memang. Meunyoe hati nyang tapeugah mandum beutôi, tapi peucaya han geutanyoe. Jadi keu ureuëng nyang peubuet, keu ureuëng nyang bergerak, nyang lawan peunjajah, nyang peukong peunjajah, bak talawan, nyan saboh sisi dipeubeutôi nyang tapeugah nyan, tapi geutanyoe teutap han diikot, dipeusalah, dipeuphép, nyan ka biasa nyang lôn hadapi sabe-sabe nyan. Teuntée dalam kondisi nyoe beusaba. Jadi ureuëng droe bék goyang, watée na neudeungoe reukaman-reukaman bak TikTok. Hana nyoe lôn seubut ureuëng, teuk ipeupanah ilom, bék taseubut ureuëng. Peue nyang teujadi beuklam nyan, nyan kon aneuk miet nyang hana muphom teuhadap kondisi di Aceh kiban, hana muphom. Jih cuman dipeuleumah garang-garang mantong. Jih laju mandum ureuëng ilawan agar garang, agar beuna peue kheun kondisi ureuëng beuiteupeue jih. Jih nan kaseb. Ha, jadi meunyoe lôn ureuëng ka tuha, nyang lôn peugah nyoe teuntang peusoalan Aceh. Watée lôn lawan jeulaih ureuëng nyang talawan soe. Seperti nyang ilawan jih nyan cit. Nyang ilawan jih nyan cit. Nyang ilawan di ureuëng-ureuëng droe nyan cit. Tapi watée mupok ngon lôn tu, kiban cara lôn beuleumoh. Kiban cara lôn beupatah seumangat. Ha, kiban patah seumangat dan lôn kupeuék seumangat ureuëng droe mandum. Teuntée hana peue, dak uji, yak cuba, yak peupatah seumangat lôn, kecuali ka maté. Ha, nyan mungkin saja, nyan akan bergerak. Jadi nyan mantong neumat, bék peungaruh, kadang lôn meungalah. Lôn saba meuhadapi. Cuman lagée beuklam nyan, kareuna lôn anggap nyan saboh gampông lôn adoe lôn nyan. Lôn kira lôn keuneuk peugah haba ngon jih beugét. Teunyata lôn teupancing kareuna su jih nyan nyang hana sisuai. Kareuna peue? Jih pih ilawan nyan cit. Ilawan ureuëng-ureuëng zalem jipeugah. Ilawan ureuëng-ureuëng nyang ka zalem inan. Tanyoe cit sabe-sabe talawan, tajak woe lom u nanggroe, tajak lawan nyan. Ha, tapi tiba-tiba, jih dikheun keu lôn luar biasa, luar batai. Ha, nyoe kheueh nyang membuat nyoe beuneuteupeu persoalan. Jadi, bék neutelepon, neupeugah sayang keu lôn. Ha, weueh keu lôn, bék weueh keu lôn. Uroe nyoe bék neuweueh keu lôn, neuweueh keu peujuangan uroe nyoe nyang ka pak luyak. Keu lôn hana peue neuweueh. Ilôn nyang weueh lôn tu aneuk lôn. Nyan pasti akan diweueh ataupun hana tayue diweueh. Jadi ureuëng droeneuh neuweueh terhadap persoalan Aceh uroe nyoe nyang ka carut-marut. Ha, jadi bèk enteuk di likot neuweueh, neukheun cit barangkapeue keu lôn. Beu cit neupeugah droeneuh presiden, si GAM nyan mantong, ha, meu-ép-ép cit ban peugah haba. Keu hana neuhila, ya. Watèe tahila pun salah tu. Nyan cara. Jadi lôn kon nyan setuju. Nyang beuklam nyan lôn ingin lôn bi naseuhat. Ha, lôn peutrang persoalan. Karena uroe nyoe persoalan Aceh nyoe adalah persoalan antara nanggroe nyang po tanyoe jak duek di gob si. Jadi dipeukong lé ureuëng nyang beurokon lawan ureuëng nyang duek nanggroe tanyoe. Ha, di lôn, lôn sampaikan sabe-sabe secara terbuka. Nyan persoalan. Inoe hai bi kheun-kheun lé keu ureuëng nyang ka peukong huköm nyan. Meunyoe hana lôn kheun keu ureuëng nyang peukong huköm nyan, enteuk neukira ureuëng laén. Hana teupat. Ha, jadi nyoe, Kru Usman, Teungku Nasir Usman, nyoe lakée meuáh Teungku Nasir Usman. Nyoe seubeutôi jih, uroe nyoe, kiban droe peugah. Ureuëng Aceh uroe nyoe seubeutôi jih ka geuteupeue teuntang persoalan Aceh. Ka gram. Jadi tabeudôh tanyoe tapeugah nyang saban nyang ka lheueh tapeugah lom nyan dan ka jiteupeue lom nyan, lheueh peusalah tanyoe. Alasan hana jipeucaya. Alasan hana jipeucaya tu, kecuali nyang jipeucaya keu ureuëng ka maté, mako ilhab. Nyan mindset uroe nyoe. Meunyoe geutanyoe nyang udeb mantong tabeugeurak ateueh keupeuntengan nasional, cit hai peucaya. Ha, kiban cit peucaya soe Teungku lah, hai peucaya. Ureuëng ka hana lé. Wali nyang jipeucaya awaknyan. Inoe gobnyan cit hana lé, kiban cara geubeudôh lom tu gerak nyan. Teuntée geutanyoe nyoe, uroe nyoe tasambong peue nyang na geutanom ideologi oleh Allahyarham Teungku Hasan di Tiro dan para panglima-panglima nyang ka syahid. Ha, tapi ban tajak tu, ipeuabéh watée untuk dijak tanyong soe tanyoe, jak peumasalah geutanyoe. Ha, pat geutanyoe, ngon soe nyoe, soe bayeue nyoe, nyoe nyang peumasalah. Tajelaskan, hai deungoe cit. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe Teungku Nasir Usman, bunoe tupat cit masalah di Aceh. Masalah di Aceh nyang paleng rayeuk uroe nyoe, alasan jih bék kheun-kheun keu awak droe. Nyan bahasa dari ureuëng-ureuëng nyang teungoh peukong peunjajah. Ha, jeuet beujuang ju awak droe nyan kheun. Beujuang ju awak droe nyan kheun. Asai bék kheun-kheun kamoe. Bék kheun kamoe peungkhianat, bék kheun kamoe ka salah. Ha, ureuëng droe meunyoe nyan jih peulaku droe. Nyoe dipeutamong mindset nyoe nyang paleng bahaya Teungku Nasir Usman keu ureuëng-ureuëng droe ideh luwa nanggroe. Maka peue peugah lé Pang Asahan juga. Syeki tok, droeneuh tok nyang kheun-kheun keu kamoe. Awak dokto, awak Yusra Habib hana kheun. Nyang peubuet lagée buet droe yue. Gurée Rahman hana kheun. Musa Natiro malah na komunikasi ngon kamoe. Nyan cara dipeugah. Berarti nyang salah atas Teungku Syeki. Mungkin nyang na kheun Teungku Nasir Usman nyang na biasa kheun-kheun jih kan. Nyan salah. Jadi nyang beutôi bék kheun keu awaknyan, geutanyoe tapeubuet lagée buet. Kiban cara tapeubuet lé geutanyoe meuhalang, meukaleueng awaknyan. Meunyoe watée musoh jeulaih, jadi hana meukaleueng awaknyan, jeulaih itu mandum tatuju keu musoh nyang saban. Tapi nyang jeuet keu masalah ureuëng sampai 17 thon hana bergerak, karena na ureuëng droe teuh nyang peukong peunjajah di Aceh, akhé jih ureuëng nyan na nyang meuikot-ikot nyan nyang biasa jih teuntra-teuntra nyang gagah-gagah. Kiban cara tabeugerak lé geutanyoe? Ka meukaleueng awaknyan. Watée tagerak itu, ka salah tu. Göt, Jawa teudong di Aceh, meuseubab na seubahagian ureuëng Aceh nyang peukong. Nyan memang, nyan nyang teupeugah nyan keuh Teungku Nasir Usman. Ha, jadi, meunyoe nyan hana neupeugah hai droeneuh, kiban cara lôn taselesaikan masalah? Akhé jih jak bak partai mandum. Karena nyan hana kon salah. Kemudian partai nyan dipeukong produksi kheun, produk hukum Indonesia di Aceh untuk dipeugadôh ideologi Aceh Merdeka. Oh, bék neukheun nyan. Nyan, kiban cara kenyataan jih lagée nyan. Ha, jadi, nyan Teungku Nasir Usman, nyang peureulée lôn keuneuk peugah, karena beuklam na debat, hai adoe lôn sama-sama di Laweueng. Jadi, nyan gura, nyoe lôn peucontoh gura, iji dilawan nyang saban lagée geutanyoe lawan. Walaupun beda lah. Geutanyoe tawoe u Aceh tabergerak dengan segala cara. Keureubeuen nyang hana keureubeuen cit nyawöng lom. Keureubeuen harta, keureubeuen teunaga, segala macam tapeubuet. Hana meuhasé lagée tapeubuet. Hana meuhasé. Kiban maksud jih hana meuhasé, beumeuhasé watée tapeubuet nyoe berarti beuramé troh ureuëng, kemudian beumeurdeka aju inan. Sementara ureuëng nyan dihalang-halang hai bijak. Po nyoe halang, po jih halang, bék jak, bék ikut nyoe. Kemudian ban ka berhasil dihalang hana ureuëng jak, ipeusalah geutanyoe. Nyoe nyang teujadi Teungku Nasir Usman. Maka uroe nyoe nyang peureulée taneuk peugah haba bacut, kiban solusi jih. Solusi jih nyoe ka lôn peugadôh urusan nyan ilée. Karena hana lôn peugah di telepon di hai ureuëng nyang sayang geutanyoe peugah Teungku Nasir Usman. Bék neudebat ureuëng-ureuëng lagée nyan. Meunyoe peureulée neudiskusi lagée ngon Teungku Nasir Usman, Teungku Arif Fadilah, teungku-teungku nyang peutinggi-peutinggi lah. Hai lôn kon nak peulambong droe kan. Lôn kira lôn kon lôn tamong mandum ruweueng lôn tamong. Ha, karena lôn memang hana keugiatan nyang meuikat ngon soe mantong. Le watée, ka lôn tamong lôn bi peunerangan-peunerangan, lôn bi peundidikan-peundidikan. Ha, nyan, nyan. Jadi, tamupok hana meucéh ngon ureuëng peutinggi-peutinggi mandum. Mandum bansa Aceh punya tanggung jawab nyang saban. Jadi nyan Teungku Nasir Usman, arti jih solusi jih peue uroe nyoe solusi jih? Solusi jih dua boh. Jadi na keukuatan hana deungon keukerasan, berarti gunakan deungon keukuatan rakyat nyang tanyoe gencar-gencarkan lah, nyang tanyoe wacana-wacanakan, nyang tanyoe peubuet-peubuet sabe, bahwa deungon keukuatan rakyat hana menggunakan senjata, deungon keukuatan rakyat melakukan aksi-aksi tanpa kekerasan. Nyan saboh sisi, meunyoe ureuëng droe Teungku Nasir Usman, baik di luwa maupun di dalam, setuju deungon pola nyoe, teuntée ASF nyang buka gagasan nyan, bang. Serukan cit nyang saban bak rakyat Aceh, bak link-link droe nyang aktif, serukan. Bersama-samalah ngon soe deungon ureuëng nyang bergerak bersama-sama lagée nyang tabi solusi nyoe. Oke, ka ASF ka oke. Jinoe tahôi lom, Gurée Rahman. Nyoe Gurée Rahman nyoe geurakkan cit deungon keukuatan gobnyan nyang ka geubeuntuk seukian le, mandum wilayah ka na. Bék ilée gunakan kekerasan, gunakan non kekerasan lewat keukuatan rakyat. Dan laén, laén. Toh nyoe hana tapeugah ureuëng nyang hana beugerak tu Nasir nyoe. Nyoe tapeugah nyang positif mantong. Nyoe untuk ukeue. Aci meunan cit, Musana Tiro, Yusra Habib. Peugöt nyang saban. Oh, jeuet cit nyoe hana kheun awak KPA, KPA meunan cit. Peugöt nyang saban. Oh, nyoe bék kheun keu partai. Aci ngon partai meunan cit. Nyoe bék kheun jeuet cit. Partai meunan cit. Lakukan gerakan untuk tause huköm peunjajah dan bék lé peukong peunjajah. Jadi, talakukan lewat revolusi. Ha, meunyoe partai tujuan untuk nasional Aceh, ka lheueh tajok 17 thon hana jalan, berarti untuk keu-18 thon ukeue keumbali bak revolusi rakyat. Nyoe hana karu lé teuma item lagée nyan. Hana takheun-kheun lé awak nyan. Karena ka item nyang saban, karena tujuan nasional untuk kepentingan nasional Aceh. Nyan Teungku Nasir. Nyoe lôn anggap na droe di dalam, dan nyang laén-laén. Lôn jamak nyang laén na cit Supa Friend, Yunus Ulhaq, dan nyang laén-laén. Dan kemudian saboh treuk jalan. Saboh treuk jalan berarti dengan kekuatan sistem pemerintahan di pengasingan. Soe nyang teubentuk uroe nyoe? Beulagée wali. Karena meunyoe lagée teuh peugöt hanjeuet, beulagée wali cit. Peugöt lagée wali. Hana mungken, tapi di wali harôh geubeudôh lom lam kubu geujak keunoe gak peugöt, hanya hana mungken. Harôh beuna ureuëng laén regenerasi kheun nyang peugöt nyan. Soe inoe nyang peugöt? Peugöt gerakan nyan. Berarti ban kana sistem pemerintahan lagée nyang ka wali peugöt, maka kana nyang peurintah, kana nyang teurimong peurintah, kana nyang jalankan peurintah, peue mantong nyang dipeurintah untuk kepentingan negara Aceh. Karena nyang tabentuk sistem negara Aceh. Jadi dua nyoe tok nyang jeuet tasolusi. Baru kemudian perkuatkan diplomatik internasional nyang geukheun hubungan bilateral, baik dengan negara-negara yang berdaulat di dunia, atau dengan jalur-jalur lagée UNPO, lagée nyang ka ASRF jak. Atau langsung nyoe carông tamong ju, geubrak ju kantô PBB, lagée teungoh geubrak kantô geuchik jeuet cit. Asai mampu tamong ju. Jadi nyoe keuh beuna intelektual, beuna keupandaian, beuna saboh, peue kheun, update cit, dan beuna saboh inovatif cit, beuna saboh perubahan. Karena setiap ureuëng na jameun. Nyoe mungkin geutanyoe keuneuk maté, akan na regenerasi. Berarti masa Teungku Syeki karab habéh. Jadi bék tacok masa ata jameun-jameun nyoe sabe-sabe, nyan laju tagunakan untuk inoe. Contoh, jameun hana lagée nyoe, hana FB. Hanya peugah-peugah lewat perjuangan lewat FB, peugah lagée awai, lagée wali peubuet. Jak u Gunong Halimon, peusaho ureuëng, bék hana HP, hana sapeue, tok-tok pintoe rakyat. Pajan seb watée tajak keunan? Sementara na watée nyang leubeh cepat, pakon hanjeuet tagunakan? Nyoe keuh beuna saboh mindset nyang sesuai deungon zaman. Nyoe hana digunakan, Teungku. Jadi, bacut-bacut baca buku wali. Meunyoe hana lagée wali peubuet, hanjeuet peubuet. Meusidroe hanjeuet teurimong. Nyan keuh teungoh dimen, dicuci utak bansa Aceh, seumoga beuteudong tuan inong untuk dawa-dawa sampai habéh watée, beumaté generasi lôn, beumaté nyoe sampai habéh masalah Aceh Merdeka, karena hanjeuet tapeubuet sapeue meunyoe kon hana persis lagée wali peubuet. Nyoe persoalan nyang paleng rayeuk, Teungku Nasir Usman. Nyoe persoalan. Kon tapeusalah wali. Masa wali ka lewat. Masa wali berarti masa nyang hana handphone. Masa wali hana YouTube. Masa wali hana FB, masa wali hana media sosial nyang terbuka lagée nyoe. Jadi, ata hana masa wali tagunakan di masa inoe. Jadi, nyang hanjeuet tarobah, peue nyang hanjeuet tarobah? Al-Quran dan hadis. Dan nyang hanjeuet tarobah, berarti basic-basic nyang menggerakkan sistem negara. Seunambong indatu nyan bék tabeugrak, meusti presiden. Presiden negara, bék taboh nan laén pun jeuet. Tapi meunyoe memang dalam penggerakan, dalam perjuangan, barangkapeue jeuet lé. Watée ka na negara, baru terbentuk bentuk negara tu nyang akan tapakai kiban. Peue berbentuk sultan, atau bentuk republik, atau bentuk peue. Nyan kan watée ka merdeka. Tapi menuju merdeka nyoe, barangkapeue jeuet tapeubuet ilée. Nyang penting syarat merdeka saboh-saboh nanggroe atau keudua beuna pengakuan negara laén. Jadi harap hana tamuprang na pengakuan negara laén kon jeuet. Nyang penting kon beuna pengakuan. Nyan syarat nanggroe nyoe meudaulat jeuet tajalankan keudroe dan hanjeuet lé na penjajahan di dalam Aceh ketika ka na pengakuan. Kon karena ka na prang. Ka na pengakuan. Kiban tameu'en pengakuan, le that cara. Cara kekuatan rakyat, cara kecerdasan teuh, intelektual teuh udeb di luwa nanggroe. Peugöt ju hubungan deungon pengusaha-pengusaha internasional, deungon penguasa-penguasa internasional, deungon pemerintah-pemerintah, pejabat internasional. Nyan cara-cara mandum. Sampaikan sejarah Aceh bahwa bangsa Aceh ingin merdeka. Tapi kon berarti seungab teupeuleuen panyöt mandum. Di Aceh bergerak aju kekuatan-kekuatan nyang peukong huköm nyan. Maka nyoe kheueh nyang jeuet tagunakan keusadaran rakyat kheun. Nyoe nyang jeuet tagunakan adalah na rasa keterpanggilan rakyat nyang ingin merasa droe bangsa nyang merdeka. Nyoe nyang peureulée. Bék lé pabéh lé watée. Bui peugah Syeki beutôi, tapi jisoe. Nya, ka habéh watée keu lôn lom. Pakon hai drop jih, ka pabéh watée rot nan lom. Aneuk jih pat nyan. Nyan, ka pabéh lom keunan. Nyoe nyang teujadi, karena nyoe adalah cara-cara musoh, cara-cara peunjajah, cara-cara ureuëng nyang ka nikmat deungon peunjajah untuk diprovokasi geutanyoe. Seumoga bék lé teugerak peujuangan. Nyoe nyang jeuet lôn sampaikan Teungku Tuah. Kru seumangat, Nasrullah, Razali Umar, Muhammad Syirban Malasi, dan al-khusus kepada Teungku Nasir Usman. Meunyoe na nyang bergabung, silakan, lôn teurimong cit. Penting lôn klarifikasi Teungku Nasir Usman. Karena le that nyang telepon lôn, watée lôn peugah haba ngon si Pang Asahan, ipeugah nyan ka beutôi takheun droeneuh nyan ureuëng-ureuëng nyang peukong huköm peunjajah di Aceh, watée neukomunikasi ka ék neureudam jih saboh göt. Ha, tapi nyang lucu, nyang si GAM nyang beuklam neupeugah haba, ijih lawan nyang saban, tapi dikheun keudroe ngon barangkapeue. Nyoe nyang kamoe göt that gli geulinyueng kamoe deungoe nyan. Jadi lôn klarifikasi bacut nyoe, bèk takheun nan ureueng, takheun teuk tamah panas lom jih. Karena jih peureulèe keu galak-galak meunan. Ha, jadi alhamdulillah beuklam di ujong jih ka göt cit. Nyoe nyang peureulèe lôn peugah kon ata, nyang ujong jih ka göt, hana masalah. Ha, hana masalah, jadi ureueng droe neuteunang bèk teuprovokasi, geutanyoe beutatu'oh peubeda-peubeda. Lôn rak diteunak, difitnah, lôn hana masalah Teungku meutuah. Karena lôn peubuet nyoe adalah kon untuk keupeuntengan lôn, keupeuntengan ureueng droe. Seuharus jih memang beuterima kasih mantong na ureueng nyang tem peugah-peugah lagèe, walaupun gohlom ék geupeubuet lagèe harapan. Nasrullah. Ha, nyan model. Nyan lagèe Teungku Nasrullah nyan. Jibaca san Teungku Nasir Usman. Nyoe keuh nyang uroe nyoe abéh watèe inan. Kiban cit lôn beumaté dan lôn beuidrop. Nyan ban cara seumiki. Makon göt that brat bak tabi peunjelasan. Syeki droeneuh dum peue jeuet neupeugah. Hana dipeugah makar lagoe lé Jakarta. Pakon Mualem peugah haba langsong dipeugah makar. Kiban na peunjelasan dari droeneuh. Oh, tu nyan, oh, peureulèe peunjelasan. Jadi lôn peugah, bunoe ka lôn peugah, tiep-tiep tapeugöt peunggerakan geutanyoe nyoe phon tajaga droe teuh dari, peue kheun, bahaya lah. Tacegah dari bahaya. Jadi nyang na unsur bahaya bèk talakukan. Tapi buet peujuangan beujeuet tajalankan. Arti jih nyang lôn sampaikan nyoe hana pat idrop lôn, karena lôn hana lôn serukan untuk makar, untuk kekerasan, untuk melakukan gerakan-gerakan yang melawan hukum. Watèe lôn serukan, lôn peugah lagèe na, umpama jih, "Hai bansa lôn," nyoe deungoe contoh nyang lôn hana idrop. "Wahai bansa lôn, nyan droeneuh beuneusadari udép ka dimiyueb payong NKRI." Lôn peugah, lôn peuingat nyan, ka nyan partai politik NKRI, lôn peuingat. Nyan gubunur adalah sambong jaroe RI. Lôn peuingat, nyan gubunur kon gubunur Aceh, tapi gubunur Indonesia ipeuduek ureueng Aceh nyang jeuet keu lamiet. Nyan bahasa lôn. Nyan ureueng nyan ka iseumah merah putéh, burông garuda bak talak. Nyan lôn peugah. Peue salah peue kon nyang lôn peugah nyan? Han jeuet idrop lôn, lôn peutrang. Meunyoe peureulèe ureueng droeneuh, nyan bahasa lôn. Bèk lagèe nyan, berarti berjuang kembali lagèe sistem negara nyang geupeugöt lé Wali Teungku Hasan. Peugöt. Beugerak nyan meunyoe beutôi. Memang nyoe, Wali geupeugöt sistem negara di pengasingan. Peue di dalam baiat Wali, hareuem tabek merah putih, hareuem cok gaji, hareuem meunyeurah, hareuem peuduek merah putih bak talak. Nyan na lam seujarah. Lôn han jeuet peusalah. Lôn peugah ata nyang na. Nyang bèk lôn peugah, "Wahai bansa lôn, cok parang, cok sikin, cok top si A, top si B." Nyan bèk jeuet lôn peugah. Meunyoe nyan lôn ka dianggap ka na delik, pelanggaran hukum. Walaupun mungkin gohlom teujadi ureueng jak poh, ureueng jak top. Berarti ka na unsur kheun. Tapi lôn hantom lôn peugah kekerasan nyan Teungku Nasrullah. Jadi, nyan nyang sempit lôn peugah haba. Jadi, kon hana mungkin lôn jelaskan mandum. Nyang penting uroe nyoe lôn gohlom idrop, kon hana idrop. Gohlom. Ha, tinggai neupreh. Cara jih beuidrop lôn, nyoe lôn bi akai. Miseue peureulèe ureueng beuidrop lôn. Neujak aju peulaku sipeue-peue masalah, baik nak peubloe sabè, nak peubloe sabu-sabu, dan kemudian neucok nyan nak top gob, nak timbak gob, neupeugah teuk lôn nyang yue. Meunyoe han singoh yue 1 kali 24 jeuem meuhai drop lôn, neuthèe. Nyan barô neutanyong pakon keubai huköm Syeki. Nyan hana lôn peugah. Apalagi lôn peugah. Nyan bisa idrop lôn. Akan dihôi lôn sikureueng-kureueng jih. Teuntèe meunyoe lôn hana kupeurintah, beuteuntèe lôn hana kupeubloe ata nyan, ha? Lôn han jeuet, akan dibebaskan. Karena lôn hana meulakukan. Ha, nyan meunan Teungku Nasrul. Jadi, meunyoe Mualem pakon han idrop mah, iji kait seumah merah putih, beu jak peugah-peugah merdeka lom. Beu jak peugah-peugah referendum, karena jih panglima. Karena panglima nyan iteupeue lé Indonesia adalah na pasukan, na kekuatan bersenjata. Maka meunyoe jih peugah, hana idrop cit jih, cuman jih mantong geumeutar teuôt. Idrop, han idrop mantong peugah gohlom na aksi. Cuman jih ureueng yo teuôt ureueng. Han jeuet hadapi sapeue. Nyoe kon lôn nyang kana beutôi droe. Ha, jadi nyang lagée nyan Teungku meutuah. Jadi, lagée nyan Teungku Nasrul, nyoe beubaih jeuet peugah haba, meujeuet-jeuet peugah haba. Cuma bak peugah Teungku Syeki watée neugleh bék neumeurukok, macam larangan keu lôn. Jadi hom lah ureuëng kapeue lôn nyang göt-göt lôn deungoe, tapi nyang kira-kira untuk jak peugah lôn bék kheun po nyoe, bék kheun po jéh, bék kheun po nyoe, bék kheun po jéh keu ureuëng nyang hana salah. Nyan hana mungken takheun. Dan ilôn hana lôn kheun mandum. Bunoe ka lôn peugah, hai ureuëng KPA hana lôn kheun. Karena nyan ureuëng nyang hana geuteupeue sapeue sebagian. Ha, ureuëng nyang dikorbankan, nyang dikambing hitamkan nyoe kheun basa awak nyoe. Nyang lôn kheun sabe Malik Mahmud, nyan ureuëng cok damé hana tanggung jaweueb. Dokto Jenny, nyan deungoe, tieb-tieb video lôn lagée nyan. Nyang ka jeuet keu gubunur, nyan ureuëng lam geutiek wali nyan. Ureuëng syedara wali nyan. Dokto Jenny, burung garuda bak talak. Ha? Merah putih seumah. Nyan ureuëng syedara wali nyan. Beuneupham di droeneuh. Nyan ureuëng nyang tuju. Tapi nyoe hana teulibat wali, bék enteuk salah peugah kai plueng lom keudeh lom. Karena dimita cara beusalah bak peugah. Bacut salah ipeuraya. Nyang beutôi jai that hana ipike. Nyan cara ureuëng teungoh dicuci utak bansa Aceh. Nyoe deungoe lom. Soe lom nyan Bakhtiar Abdullah. Walaupun gobnyan inoe ka geutinggai MoU, ka geujak balek lom Sweden. Soe lom Nur Juli, walaupun nyan ka geutinggai cit. Tapi wajéb tanggung jaweueb. Walaupun tinggai hana tinggai, wajéb tanggung jaweueb. Soe lom almarhum Teungku Nurdin beuluwah kubu, kana gobnyan ka hana lé. Nyan hana payah lakée tanggung jaweueb bak gobnyan. Gobnyan ka hana lé, malah tameudoa beuluwah kubu geupeuampon dosa-dosa ureuëng. Pat salah. Lheueh nyan tingkat panglima. Nyang ka hana lé Teungku Lah, peue talakée tanggung bak Teungku Lah, peue na urusan ngon Teungku Lah? Hana urusan ngon Teungku Lah, kan sampai syahid. Geupeuleumah droe geuh, han geutabek merah putih. Hana urusan ngon RI bak nyan. Nyan Teungku Lah peugah. Lôn tem maté 1000 goe daripada lôn jak seumah, daripada lôn jak meunyeurah. Nyan kheun Teungku Lah. Tapi nyang na di dalam tamé si Muzakir Manaf lah. Syahrial nyan. Bak jih lakée tanggung jaweueb. Jadi lôn kon panglima, lôn kon peutinggi. Geutanyoe korban. Ureuëng korban nyoe, karena uroe nyoe ka kondisi Aceh nyoe ka RI keumbali, hana lé beudé, hana lé teuntra, hana lé teumpat tanoh beulindong, teuntée geutanyoe harôh tajaga droe dilée. Bék mudah teujerat, bék mudah didrop, bék mudah ditimbak. Nyan tajaga. Buet beujalan. Ha, nyoe ka lôn bi peundidikan teubuka beuna. Singoh mungken ka idrop lôn kira. Ka lôn bi teubuka keu nyan. Hana meudaleh cit. Ha, meunyoe hana idrop cit, yue, yue. Le that ka yue memang. Hana itoh deulik hukong iba jak drop lôn. Ha, jadi nyoe sisabe nyang dipeumasah kiban cara lôn hana idrop. Kon dipeugah, ureuëng nyang ka cok damé hana tanggung jaweueb, kiban cara lagée Teungku Syeki peugah ka beutôi. Hana tapeucaya Teungku Syeki jak droe ramé-ramé. Pakon hana meunan? Lôn kon hana meucéh ngon lôn hari. Hana meucéh ngon lôn. Neujak ureuëng droe mandum, lôn tinggai hana meudaleh. Tapi peusoalan Aceh harôh lakée tanggung jaweueb bak si Malik gara-gara kan harôh lakée tanggung jaweueb. Oh, bék neukheun-kheun kamoe ka meutupeue. Droe nyang ka meutupeue padub droe. Tapi mantong meusok-sok keunan. Nyoe tapeugah keu ureuëng nyang mungken hana geuteupeue sama nyoe. Mungken ureuëng nyang geukira beutôi barokon. Tapeugah. Nyan meunan Teungku cara kheun peuneurangan. Meunyoe lôn panglima, hana kupeugah. Muprang laju, meunyoe lôn panglima. Jih hana payah peugah nyan. Lôn kon panglima Teungku. Lôn kon peuninggi. Lôn isi keukosongan, lôn peutrang peusoalan. Nyoe na jeulaih. Ha, kru seumangat Teungku-teungku dua nyang beuseudia tamong, silakan tamong. Nyang hana neudeungoe bah lôn peugah haba sidroe jeuet. Ureuëng droe meunyoe neupeugah haba jeuet neuteumuléh. Bukhari Jalil, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Teungku Syeki." Waalaikumsalam, Teungku Bukhari Jalil. Teungku Musafir, Teungku Muazir Ujir. Jadi, memang nyoe ka lôn pakai, peue kheun mic. Mungken meunyoe neutamong payah lôn buka mic. Ngan hanjeuet tapeugah haba langsung, doh hana uji. Jadi meunyoe na ureuëng tamong lôn buka, teuhah deuh lagée biasa. Nyoe hana bah lôn peugah haba, beuneudeungoe singoh bék neutanyong lé. Karena neubék neupeuhabéh watée, neutanyong masalah lôn nyang hana urusan ngon cok damé nyan. Oh, droe na neudong poto po nyoe, na neudong poto po jih. Ma lagée Teungku Nasir Usman nyoe, tinggai luwa nanggroe, di bak nanggroe kafé, peue payah takheun ngon nyang kafé. Gobnyan udeb di nanggroe kafé, tapi gobnyan hana geujalankan mungkin ngon undang-undang nyang meunyangkot deungon akidah gobnyan. Miseujih, hana jeuet, han jeuet miseujih baca Al-Quran, nyan han geutem. Tapi kon berarti gobnyan harôh geutantang mandum urusan nanggroe nyang tinggai gobnyan nyan. Teuntée kareuna gobnyan kon nanggroe nyang geupeujuangkan sinan, teumpat geuduek, ya, mungkin posisi beda. Geutanyoe sinoe nanggroe nyang taduek nyoe teumpat nyang tapeujuang. Teuntée berhadapan ngon TNI, ngon polisi, ngon keamanan, dan ngon pengkhianat nyang peukong peunjajah. Le that berhadapan. Jadi hana mudah, Teungku. Ha, jadi nyoe beuneuphom di droeneuh Teungku-teungku tuha. Ha, Teungku Muhajir, kiban peundapat droeneuh Pak Presiden teuntang Presiden Indonesia ka teuka u Aceh? Hei, nyan uroe nyoe di Aceh nyan memang Indonesia, Presiden Indonesia lah ijak. Ijak keunan, mandum Aceh nyan ata Indonesia inoe, ka tajok. Ka hana lé perlawanan. Nyang seumeusti jih, meunyoe teuh mantong perlawanan lagée awai, pane jeuet jak barangkaho nyan. Kareuna inoe ka aman nyaman, kareuna ureuëng nyang lawan barokon ka di-backup ureuëng troh nyan. Nyan nyang jeuet, nyoe ka jeuet keu masalah lom. Nyoe kheueh persoalan nyang paleng rayeuk. Cuba barokon awai-awai, walaupun keunan udeb di miyueb penjajahan, tapi na perlawan, awaknyan han jeuet seumena-mena. Meunyoe inoe kareuna ureuëng nyang lawan barokon, ka sajan awaknyan, ka jeuet keu aneuëk buah awaknyan. Ha, ka jeuet keu aneuëk buah awaknyan, akhé jih geutanyoe keu aneuëk buah awaknyan panglima tapeugah. Kon brat that ilab. Keu aneuëk buah RI tapeugah nyoe panglima. Di sedangkan posisi tahai panglima, kon lé posisi panglima, ka jeuet keu lamiet, ka jeuet keu aneuëk buah, ka jeuet keu pembantu. Ha, nyoe paksa lôn cuci utak keumbali, lôn rhah ulée keumbali, lôn peutrang keumbali. Ha, kareuna ni peugah bèk kheun keu lé ka kuteupeu. Tapi teupeu, teupeu. Awak nyoe kong laju. Meunyoe ikheun ka teupeu singoh tam tum, tam tum yue singoh. Peureuet bulée awaknyan. Teukeujot awaknyan balek keu Aceh. Nyan barô lôn hana kupeugah sapeue lé. Nyan sapeue hana kupeugah lé. Hana kupeugah sapeue lé nyan. Kareuna ka beujalan sistem neugara geusot. Lagée awai, kamoe tinggai di Australia, kamoe kon peutinggi. Tapi kamoe jeuet na peurintah kumpôikan péng untuk bloe nyoe bloe kumpôi. Kareuna kon peutinggi. Lakukan nyoe, lakukan. Kareuna dia kon peutinggi. Dia deungoe peurintah, lôn peugah, na nyang peurintah, na nyang teurimong peurintah, na nyang jalankan peurintah. Mungkin lôn kuteurimong peurintah, hana kujalankan peurintah nyan. Berarti na nyang jalankan. Nyan keuh sistem. Jadi meunan Teungku Muhajir, beurani jak nyan, beurani kareuna jih nanggroe droe ka anggab ata Aceh, nanggroe Indonesia. Kiban bèk jak lé droeneuh. Meunyoe meurasa bèk kon nanggroe awaknyan, tulak. Tapi uroe nyoe memang ureuëng hana lé ureuëng tulak, kareuna ka jeuet keu mi keueung geutanyoe. Kareuna ka ikoh-koh beudé. Kareuna teuntra ka ibubarkan. Sedangkan nyan jantung pertahanan saboh-saboh marwah dan martabat. Keutika nyan hana lé, lagée ibarat ureuëng agam ka ikoh boh kreh, lakée meu'ah basa agak jeulaih bacut. Aneuk Sumatra, "Assalamualaikum, Teungku Rizky. Neucuci utak bansa bacut, bèk gadôh ngon ideologi." Ya, nyan, ureuëng-ureuëng ka muphom, hana ilarang nyoe, malah i-backup, idukung, dibri seumangat tu. Nah, jadi teuntée nyang hana bri seumangat, teuta-eu bak TikTok, peugah lé tu, mantong Aceh Merdeka, mantong panglima, nyang peugah, "Oh, kamoe muprang teuga that awai, ini itu segala macam." Cerita, cerita, tinggai cerita tu. Jadi ban tagerak tanyoe, hai, meunyoe ka droeneuh teuntra beudôh kali. "Oh, kamoe na panglima." Kiban kheun panglima. Ha, nyan dipaham tuan panglima. Ka ipakèk burung Garuda bak talak ngon bajèe pramuka, mantong peugah panglima. Kiban fanatik buta. Alat meungeurôh geupeugah wali lam buku atau lam audio, "Wahai bansa lôn, nyoe peujuangan gata-gata nyoe," nyoe meunyoe roh geupeugah, nyoe deungoe, meunyoe roh geupeugah, nyoe kon wayang, beuh, lôn umpama. "Meunyoe gata-gata nyoe mandum tateupeue droe teuh bansa Aceh, beudôh beujuang. Nyoe peujuangan lôn, peujuangan wali Teungku Hasan di Tiro dan peujuangan keuturonan-keuturonan lôn, kon peuturonan bansa Aceh." Nyan göt that brat teuh. Meunyoe seumpat nyan roh geupeugah lé wali, tapi nyan hana geupeugah lé wali beuh. Bèk teuh salah lom-lom. Hana geupeugah. Nyang na geupeugah nyoe peujuangan sinambong indatu. Meunyoe gohlom meurdehka sambong ayue oleh bansa Aceh nyang meurasa gata bansa Aceh, rasa darah peujuang, beudôh. Meunyoe roh geupeugah lagée lôn peugah bunoe, ka keuh tapreh teuh Karim Tiro, atau tapreh wali ban ka hana wali, preh Karim Tiro kana aneuk wali. Ban hana item aneuk wali, ka keuh Aceh nyoe bah dipak liak. Bah icok udeh jak awak laén, kana hana aneuk wali. Oh, watée hana aneuk, preh lom aneuk keuluwarga wali nyang na keuluwarga bacut, meuceuneh bacut. Hai na item cit, ka keuh meunan. Nyan nyang ka salah cara seumiké. Dan wali hana geupeurunoe meunan. Nyan hana geupeurunoe wali. Jadi, nyang beurangkasoe mantong nyang mampu, nyang meurasa droe tanggong jaweueb ateueh darah indatu, jeuet beudôh peujuangan. Sedangkan keutika singoh kana nanggroe dipiléh oleh sistem nyang meumiléh. Peue keuh sistem lagée piléh lagée cara Indonesia, peue sistem cara nyang piléh lagée masa tu ulama. Nyan treuk watée kana nanggroe. Meunyoe uroe nyoe gohlom na nanggroe, beurangkasoe jeuet dong ikeue keutika ureuëng nyan siap, keutika ureuëng nyan beurani, keutika ureuëng nyan na cara. Nyan deungoe. Jadi bék meucéh keuluwarga wali sare. Ka wali carông, gohlom teuntée keuluwarga geucarông, kan cit ngeut tuloe. Taikot nyan. Jadi nyoe harôh muphom, nyoe payah lôn peuteugah nyoe. Harôh lôn peuteugah nyan. Jadi bék sampai geutanyoe fanatik buta. Bék fanatik buta. Nyoe harôh lôn sampaikan dulu. Jadi ka 17 thon ka dimeucuca di ureuëng-ureuëng nyang lam geutiek wali baroekon, nyang geupeurunoe wali-wali baroekon. Nyoe awaknyan nyang meucuca Aceh uroe nyoe. Peue na beungéh watée lôn peugah meunan? Peue salah watée lôn peugah meunan? Jadi hana lôn peugah keu ureuëng droe. Ya, Teungku Musafir. Nyoe lôn baca ata Teungku Musafir peugah, "Pengkhianat leubeh bahaya dari penjajah." Nyan nyang beutôi. Nyan super beutôi. Nyan sahih. Na lom nyang peugah lagée haba nyan. Teuntée inong mandum ka ipeugah. Tinggai ureuëng padub droe teuk hana item peugah. Pakon? Ureuëng padub droe teuk nyang han item peugah meunan, tapi seakan awaknyan ningkong pakon? Kana na peutinggi-peutinggi nyang beudôh inoe, han geujeuet peugah lagée droeneuh peugah. Kana pakon? Hana mo. Na harapan-harapan kadang. Kadang-kadang kirém-kirém lam larueng teuk. Mah, astagfirullah. Kon lôn tudoh. Kadang. Kadang. Nyoe kon lôn tudoh. Atau watée woe moho pat rumoh deh. Hanjeuet kheun-kheun awaknyan. Nyoe keuh persoalan nyang paleng rayeuk uroe nyoe nyang membuat bansa Aceh hanjeuet lé bergerak, karena ureuëng di luwa nanggroe geupeugah droe peumimpin-peumimpin rayeuk, tapi hana geususon keukuatan lagée peue nyang na lagée nyang wali peubuet. Hana geususon. Hana meusoe soe presiden, hana meusoe tanggung jaweueb soe wali. Hana meusoe soe bideueng teuntra, hana meusoe. Nyang na ASNLF nyan peuninggai wali saboh teuk nyang na. Seumusti jih lôn peugah, "Hai ASNLF, cok ambil alih laju. Suson laju keukuatan negara." Nyoe keuh nyang mantong meutheun. Karena pakon? Mungkin ka lheueh geulakukan awai-awai, hana ureuëng nyang jeuet geupiléh meunurot pikeran ureuëng-ureuëng nyan, karena nyoe keuh jeuet keu persoalan. Tapi dinoe nyang leubeh rayeuk persoalan na keuh, geutanyoe di rakyat Aceh ka siap, ka grah, ka deuk preh peurintah, hana soe jok peurintah. Bersandar keu sistem negara. Watée tajok peurintah lé tanyoe untuk gerakan keukuatan rakyat, ka ipeugah soe jih. Karena hana meusambong ngon ureuëng jih ipeugah. Nyan iputa-puta keunan. Nyan iputa-puta keunan. Jadi nyoe persoalan nyang paleng rayeuk, syedara-syedara. Meunyoe na keusadaran, lôn peugah keusadaran tanggong jaweueb darah. Oh, Muhajir, göt Teungku Muhajir, bék neugabong droeneuh ka biasa lôn lakée meuáh, bah lôn peugah haba mantong keucuali Teungku Nasir Usman. Meunyoe geutem gabong, jeuet lôn peutamong nyan. Kon berarti lôn hana lôn hargai droeneuh. Ha, karena nyoe lôn pakék nyoe, payah lôn buka. Meunyoe ka lôn payah lôn buka teuk, kang su lôn hana göt kadang. Ha, jadi nyoe lakée meuáh, biasa lôn peutamong. Ha, karena nyoe peureulée lôn bi peunjelasan nyang agak panyang bacut. Meunyoe geutamong Teungku Nasir Usman, jeuet lôn peutamong. Kon berarti lôn peubeda-peubeda. Droeneuh ka biasa. Ha, nyoe lôn lakée meuáh, droeneuh ka biasa neutamong. Kon, nyoe lôn lakée meuáh dua blaih jaroe tulée bék teusinggung, bék teusinggung. Teuk watée-watée laén, lôn peutamong lagi. Jeuet meunan kon Teungku, Teungku Muhajir, aci neujaweueb tulisan droe. Meunyoe hanjeuet pasal lôn buka, meunyoe peureulée tamong, lôn peutamong cit. Ha, seumoga bék na nyang teupéh até bansa lôn. Jroh Teungku Musafir, Teungku Amri, kru seumangat keu droeneuh mandum. Al-khusus kepada DCRRA, geutanyoe teungoh tapeukuat keuanggotaan ilée. Tapeuluah KTA. Tapeuluah KTA sikureueng-kureueng jih nyang paleng ubit. Bék tapeugah ban cok deuk nyan sabe-sabe teuma deuk. Geukheun sikureueng-kureueng jih nyang paleng ubit. Jeuet keukuatan kontrol terhadap peue mantong keubijakan-keubijakan nyang teujadi di Aceh. Nyang paleng ubit. Nyang paleng raya na kheueh revolusi untuk tanyatakan droe sibagai bansa nyang meudaulat ateueh gaki droe dan geutanyoe hana teurimong di peurintah gob. Nyan tujuan daripada revolusi. Teuntée pajan jeuet tapeuduek revolusi, tabeuntuk ilée Dewan Revolusi. Soe beuntuk Dewan Revolusi? Nyoe lôn peutrang. Na ulama inan, na hon-hon i luwa nanggroe inan. Na barangkasoe. Singoh barô keuteuka ka lahé Dewan Revolusi, ka meusoe soe-soe ureuëng nyang peutuha-peutuha nyang bertanggung jawab terhadap revolusi nyan. Bisa saja Teungku Syeki hana lé teupiléh, karena mungkin iéleumé kureueng, nupeue kureueng, keubeuranian kureueng, nupeue kureueng. Berarti jok keu ureuëng nyang leubeh. Nyang beuneupham. Berarti Teungku Syeki kon peureulée jabatan inan, kon musti Teungku Syeki inan. U mandum bansa Aceh nyang meurasa droe untuk keumbali bak peujuangan jeuet lakukan dan jeuet dong ikeue sabat-sabat. Tapi keutika gohlom na ureuëng laén, lôn siap pasang badan, lôn siap dong ikeue, lôn siap peue mantong lôn cok risiko. Kiban na jeulaih? Oh, soe jih, soe nyan. Bék neutanyong kujok keu ureuëng droe, bék neutem. Keupeue na tanyong? Ha. Jadi nyoe nyang harôh neupaham. Nyang penting misi daripada perjuangan DCRA lagée nyan. Jadi Teungku Nasir na hubungan-hubungan droeneuh keunoe dalam nanggroe, soe-soe nyang berminat jeuet keu anggota dilée untuk peukuat anggota setia. Semoga beujeuet sebagai tim pembentukan-pembentukan mandum wilayah untuk perkuatkan revolusi. Jadi terbuka nyoe kon ata Teungku Syeki, mandum ata bansa Aceh. Ha, sinan gohlom teupiléh kongres, gohlom tabeuntuk dewan revolusi. Nyang beuneumat. Musafir, bubarkan parlok di Aceh, tegakkan revolusi. Mantap. Mantap Teungku Musafir. Meusti jih hana tabubar, meusti peugah awaknyan kan. Asai item jak awaknyan hana meudet. Tapi realita hana ijak. Karena awaknyan item peubloe blang, item yak peue kheun, yak peugala rumoh untuk yak tamong jeuet keu partai. Singoh watée ka hana meunang, pungo tu. Ha, jadi nyoe nyang teujadi. Item peubloe rumoh. Item yak peugadée barang-barang nyang partai nyoe beujalan. Ha, Teungku Muhammad Hanafiah. Kiban jalan teubiet, Teungku Hanafiah? Meunurot lôn, jalan teubiet nakeuh mandum bansa Aceh suwah peuaktif droe. Nyan gaya Teungku Hanif, peuaktif droe untuk usaha, meudoa dan tawakal. Insya Allah mereka beutôi that. Kan hana peue leungkap that meunan jeuet cit, Teungku Muhammad Hanafiah. Kadang-kadang gobnyan ék geumeudoa, ha, ék geuusaha. Keumudian bék geuhalang buet gob. Nyan tamah nyan beutôi Teungku ni. Meunyoe lagak that lagée droen peugah, beuna doa, beuna usaha, ya kan? Oh, na hai, na tawakal, na tawakal, beutôi. Dan tawakal, ka beutôi. Nyan ka sahih. Peue nyang Teungku Muhammad Hanafiah peugah ka sahih, na tawakal. Ha, kon meudoa tok ti, meunyoe tawakal kheun, geutanyoe tawakal, taseurah diri bak Allah, bék ta peue kheun, bék tahalang, tahadang buet gob, beutôi. Nyan, lôn lakée meu'ah Teungku Hanif, hana lôn baca na tawakal. Jroh. Insya Allah, Aceh merdeka, luar biasa. Sin, sin, sin. Bereh, bereh. Nyan. Nyan neutamong ureuëng-ureuëng droe neupeukuat laju, singoh neupeugah haba lé ureuëng droe, beusaban lagée lôn peugah, hana saban that, hana meulée. Bék teuh beusaban that-that. Nyang penting tujuan jibri woe saban. Jadi, nyoe beuneupaham, peue, jroh, sinsen, sinsen bereh-bereh. Oke, kru seumangat. Nyoe toh bebas Teungku beuh, lôn kan rak 2 jam, nyoe lôn eu soe nyang tamong beuh. Meunyoe kira-kira Teungku Muhammad Alfiah, nyoe ureuëng dari Israel. Lôn lakée meu'ah nyang bunoe hana tapeutamong. Ya, nyoe ka payah kueh nyoe Teungku Muhammad Alfiah. Rider Aceh. Ya, Rider Aceh peue peugah? Ha? Peue ka neuprak donya nyan geunan, macam-macam ureueng. Göt Teungku Nabiah. Nyoe ka payah nyoe ngon Nabiah. Jadi, nyoe payah foto, abah hana handset, hana handset, nah, payah foto ju. Jadi peugah haba. Jroh, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, mandum pujoe tapujoe sidroe Po Allah Subhanahu wa Taala, meunan cit seulaweuet dan saleuem sama-sama geusampoe keu Panghulée Alam Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah dan terima kasih keu mandum bansa Aceh nyang mantong seumike untuk peuglah droe dari cengkaman penjajah Belanda hitam Indonesia nyan. Lôn acok handset lé Tuan Nip beuh. Tuan Nip, lôn acok handset beuh. Droeneuh neupeugah haba, yue neupeutrang lé that. Siminét saja lôn acok di dalam beuh. Jroh, göt, Teungku Syeki. Lôn pike lôn, solusi jih Aceh nyang ka uroe nyoe nakeuh mandum geutanyoe nyoe suah aktif, luwa dan dalam. Ada peugah dalam nyan mandum di Aceh. Meunyoe peugah luwa, ateueh nan kon di Aceh nyan ka u luwa. Jadi pat mantong nanggroe, pat mantong droeneuh duek, nyan keuh saban-saban geutanyoe ta-useuha, tameudoa, tawakal, insya Allah nanggroe Aceh merdeka. Nyang penting tanyoe selaku manusia, kewajiban ateueh tanyoe nyang keuh ta-useuha, tameudoa, tawakal, insya Allah. Deungon keuadaan uroe nyoe, lôn kalon memang sayang. Lagée contoh, meuteujih bunoe troh Jokowi. Padahai takalon nyan, awai-awai nyan presiden-presiden biet that-that jak u Aceh. Karena pakon? Nyan tijak u Aceh antara udeb dan maté. Tapi uroe nyoe, ileung karpet mirah di troh watée nyoe. Lé musoh. Nyoe nyang paling Bapak sayang. Kadu. Bapak Kadu. Ya, jadi, misi beurokon, takalon nyang keu lagée meunan. Nyan iya ijak u Aceh. Tapi uroe nyoe, lagée haba meunan, peubrih padi. Nyang beurokon musoh neh teuh, uroe nyoe ka ipeuduek lam leumong di. Ka ipeubrih padi, ka ipeusok bajée Aceh. Nyan ban iboh yum musoh nyan. Tapi sesama bansa droe teuh, nyan ikheun meukheun. Nyoe keu nyoe, utak, kiban peugah lé wali bak saboh kaset, ureueng Aceh nyang ka masalah, nyang na masalah, na peukara, nyang ka masalah, payah rhah utak balek. Arti jih kon tapok ulée tacok utak tarhah. Nyan rhah utak peugah berarti isi balek deungon peukara dan alasan Aceh merdeka. Dan yum merdeka. Nyan meusti geuteupat peukara dua pu nyan, peukara dan alasan beserta, peue kheun, surat peunyata perang, nyoe ka teuseutôt droe geutanyoe, ka tateupeue peue nyang wajéb ateueh geutanyoe dan peue nyang hana wajéb ateueh geutanyoe. Jadi lôn pike meunan lé seulapeh, hai lôn nyoe lôn peugah haba ateueh nan pribadi, kon mewakili ASNF, cuma lôn aktif dalam ASNF. Jadi seubeutôi jih watée uroe nyoe di luwa ka aktif, ka deuh takalon mata ulée, nyoe mandum geutanyoe seubeutôi jih beuaktif cit droe teuh. Ya. Sabab watée awai meubeda takalon, di dalam beutôi-beutôi aktif, di luwa le propaganda watée nyan. Salah saboh, tibak rukok teuk, 28 nanggroe, nyoe tasalah. Hana nyan. Sipeureulée sokongan dari bansa laén, ka teuntée droe dilée beuaktif. Saboh cuntoh meunoe, lagée ureueng teumaruh bola atawa ureueng sokong saboh-saboh klub bola. Hana mungken geujak sokong nyang talu, meusti geudong blah meunang. Jadi meuseu kana keukuatan droe dum bacut, gob pih item sokong. Tapi meuseu seumata-mata beubak gob, nyoe hana, Teungku. Hana tanyan. Hana mungken ureueng item jak peugleh blang tanyoe droe dan taduek singklé aki, nyoe hana item, keucuali tapeubloe blang nyan atawa tapeugala baru item. Jadi masalah nyang paleng rayeuk uroe nyoe nyang keuh saban-saban deuh takalon na bansa geutanyoe nyang tem teurimong peurintah bak Jawa, nyang tem teurimong peurintah bak musoh. Nyoe peunghalang paleng rayeuk seubeutôi jih. Seubeutôi jih ayat, peue kheun, mangat tapeugah, kiban tapeugah meusti jih ureueng-ureueng nyang ka meurasa salah geugisa basot, taubat. Jih na tobat, tobat ngon buet, tobat ngon doa, tobat ngon bèk lé tapeubuet buet salah. Nyoe ureueng kadang na mampu bacut, han geupeurunoe ureueng laén. Geupeugah nyang salah nyan nyang beutôi. Jadi, meuseu trép-trép bak salah, nyoe ka meurasa beutôi ata salah nyan. Jadi, harapan dan himbauan lôn mandum geutanyoe beuaktif. Beuaktif untuk kepentingan nasional bansa Aceh, kon aktif untuk kepentingan kelompok atawa kepentingan pribadi, leubeh-leubeh kepentingan Indonesia. Nyoe ka salah. Nyoe meunurot lôn. Gak meunan ilèe seulapeh. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam, Teungku Hanif. Nyan tanyoe Teungku Rider geutyping. Peue neuprak haba? Lheueh nyan neupeuék lôn. Lôn peutamong hana geuék. Geutulak. Jadi meunyoe droeneuh Teungku Rider Aceh hana neuék, hana meudalèe, neudeungoe mantong di. Jadi uroe nyoe, geutanyoe nyoe teungoh tapeugah keupeuntengan nasional Aceh. Dan tapeugah uroe nyoe peue nyang teujadi masalah nyang paleng rayeuk di Aceh harôh taseuleusaikan. Na kheueh bak MoU Helsinki nyan masalah nyang paleng rayeuk. Jadi uroe nyoe bansa Aceh ka jiteupeue umum jih, tapi na nyang hana teupeue. Kemudian geutanyoe ka meuarah untuk peugöt aksi. Ureueng ka geuteupeue, tapi peugöt aksi mantong hana siap. Nyan geubri alasan beumacam-macam. Alasan soe jijak, soe po nyoe jak, soe po jih jak. Droe hana jak-jak laju. Tanyong soe gob jak. Nyang ka gob jak nyoe kiban cara beubèk jak. Droe hana jak, nyoe mantong teujadi cara seumike nyoe. Tapi nyoe hana lé-lé, hana lé-lé. Teuntèe ureueng nyang seumike-seumike nyang pupèk-pupèk meunan, nyang na mantong ureueng nyang teungoh mangat di sinan. Jadi persoalan Aceh nyoe kon mayoritas awaknyan, mayoritas bansa Aceh nyang korban uroe nyoe. Jadi nyang tanyoe meuhôi nyoe, nyang tanyoe pakat diskusi nyoe, ureueng-ureueng nyang ka sadari droe korban. Tapi na ureueng cit sidroe dua droe, geuteurasa droe korban, tapi keu gob han geupeucaya lé. Nyang geupeucaya ureueng ka hana lé, ureueng ka meuninggai peucaya. Laju ureueng ka meuninggai beudôh lom peubuet. Ha, lagèe misalnya wali, nyang geupeucaya keu wali negara, Teungku Hasan di Tiro. Beu lagèe gobnyan, beu gobnyan peubuet. Goh nyang ka hana lé, kiban cara gobnyan tayue lom keunoe, ka geutinggai. Buku-buku gobnyan tajalankan di tanyoe uroe nyoe. Jadi ureueng nyang jalankan nyoe hana meucéh dari keuluwarga wali, dari ureueng nyang segala macam. Asai ureueng beuseudia beurangkasoe jeuet jak buet. Apalagi na dari keuluwarga wali. Ka leubeh sahih lom. Ha, jadi bèk meukaleueng deungon karena alasan-alasan. Ha, jroh nyoe lôn keuneuk peuék laén-laén lom, teuntèe, ha, Rider. Lôn peuék. Hai ka geulakèe ék lôn peuék, hana geulakèe ék lôn peuék. Hai, minimal jeuet tam silaturahim, kan? Ya. Hai lôn lagèe nyan, lhèe boh pola lôn lakukan seulama nyoe. Silaturahim, geutanyoe saling sharing, tabi pendidikan penerangan sambil mubi, lôn sambil tameurunoe rot. Tapeurunoe gob, tameurunoe rot. Baru lhèe ajak aksi ketika droe meurasa bansa Aceh nyang na tanggong jaweueb darah. Nyang hana tanggong jaweueb darah hana tapakat. Peue nyang gabuek keu ureueng nyang hana tapakat nyan? Ka meunolak lom. Teungku Rider meunolak lom. Ban cara mantong keuneuk cok. Ah, Alu Basoka. Oh, Panglima Muda, Alu Basoka. Mantap. Mainkan Alu Basoka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wabarakatuh. Peue haba, sehat? Kiban ka aduen-aduen lôn meutuwah, sehat, eh? Sehat, sehat. Alhamdulillah. Luar biasa, alhamdulillah. Beureukat doa-doa droe anu, doa yatim janda, beureukat ureueng nyang teuzalimi. Ha, lanjut Teungku Basoka. Peue na pandangan, peue na peundapat? Ateueh nama buet nyang peusejahtera bansa, keu ureueng ramé ilôn teutap lôn dai keu lawan beurangkasoe jeuet. Ateueh nama keupeuntengan ureueng ramé, ureueng masyarakat Aceh, lôn teutap dai keu lawan beurangkasoe jeuet. Luar biasa. Meunyoe peunjara cit bang kuteubiet. Peunjara rumoh keudua, lôn rumoh phôn kuburan. Jroh Teungku Ahlul Pusaka bacut, nah, sigohlom panyang neupeugah haba, nyoe media kan, media arti jih payah tajaga narit. Nyan mantong bacut, gak sambung dah. Alah, peue yo keu tanggong peutok nyan dum. Kan, maksud lôn jih na narit nyang terkait, nyang jeuet dicok saboh kes. Ya, maksud jih mengancam, nyan jeuet. Ya. Neudeungoe, neudeungoe, hana deungoe, hana teupeu, cuma lôn peugah karena lôn teupeu. Hana neudeungoe, pulang baroe, hana peugah. Terima kasih. Sabab tanyoe hana taancam ureueng, tanyoe ateueh nama ban lôn peugah, berarti ateueh nama buet keu ureueng ramé lôn teutap garda terdepan. Apalagi masalah nanggroe tanyoe. 18 thon ka damé. Takalon dum teuntra-teuntra GAM na, hana lé teuoh ban pih hi. Rumoh na nyang ka tireh, aneuk na nyang mupreueng. Óh watèe ka sakét-sakét makét dum, ka habéh umu, barô na ureueng pihak media, barô tateupeue. Nyoe panglima sagoe nyoe ka habéh umu, panglima sagoe jéh ka habéh umu. Watèe ka ék bak media mandum barô na taturi teuh ureueng peujuang. Kehidupan seulama nyoe hana teuoh pih asai ka ék bak media. That susah, aduh, mata. Ya, beutôi, beutôi. Teungku Ahlul Pusaka, jeuet lôn teumanyong bak droeneuh bacut. Jeuet. Jeuet. Hai lôn na lôn deungoe-deungoe nan droeneuh mungkin na neukalon rot setting rot likot. Watèe droeneuh musibah nyan kan. Nah, nah. Jeuet lôn tanyong, peue seubab ureueng nyang musibah? Arti jih kiban, hai nyan ata ka lheueh kan? Cuman, ya, jeuet peugah, jeuet peugah bèk. Hai seubab baroesa berarti na berarti droe almarhum ureueng nyang teuh Pang Sumatra, teumasok berarti peusaboh GAM berarti nyang na meuho jak lé keudeh bak wilayah Sumatra. Jadi karena padum-padum goe peugah acara mungkin na bertentangan ngon padum-padum ngon peugah jong ngon awak blah deh. Jadi lagèe haba nyan na padum goe trok surat peringatan, cuma lagèe haba nyan ilôn lahé u Sabak Menara hana yo kan. Kupeubuet laju. Jroh, good. Jadi, tapi ya jemput rumoh. Jadi kena ilôn undang-undang ITE baroesa. Ya. Jroh. Gara-gara pendaftaran rekrutmen GAM. Ya, ya, ya. Lôn teupeu nyan, ya. Jeuet lôn tanyong di putih, pihak teuh na nyang bantu atawa usaha untuk peubantu droeneuh? Nyang bantu ulôn lé deuh kheun laju uroe nyoe berarti seulama sithon lôn lam peunjara berarti meunyoe dari rakan-rakan lagèe haba nyang pun bantu teuma rakan nyang seutia berarti nyang jih pun bantu kadang keudroe nyang glah sapu pih lé rot material, rot materi. Na cit nyang bantu-bantu berarti meunyoe rot huköm berarti lôn droe keudroe lôn hadapi. Kon, nyang lôn tanyong meunoe. Dari soe na nyang keuneuk usaha bantu droe secara huköm? Secara huköm baroesa berarti dari ureueng droe berarti dari peuté Bang Asnawi na i luwa pih na geucuba peutamong pengacara karena hana lôn bi lé lôn, bèk brat that, bèk rayeuk that perlawanan. Dari peuté ureueng droe na neukirim. Jroh, jroh. Hai nyoe peureulèe arti jih kon dan neuk peugah droe nyoe kon. Seperti jih nyoe hai tuboh droe kan. Nyang theun droe. Cuman tanyoe watèe nyan, nyang tanyoe tapeugah rapat khusus inoe untuk peukara pike droe. Kon karena droe Ahlul Pusaka. Kon karena droe tentera, tapi karena droe selaku bangsa Aceh. Jadi hana piléh bulèe. Betul, betul. Karena tanyoe pike nyan memang jeuet ta usaha, teuma nyang lôn teupeu nyang keu beutôi lagèe droe peugah, arti jih droe keudroe hana setuju, hana siap duek nyan. Nyang dipike droeneuh mungkin tamah rayeuk huköman, tapi kon seperti jih. Ha, tapi alhamdulillah droe pih ka luwa dan lagèe seuhat kan. Beubeureukat umu, semoga tanyoe jeuet tausaha nyang saban, walaupun beda jalan tapi tujuan saban. Lôn pike gèt, alhamdulillah lôn ka meurumpok keu ngon droe, sangat até lôn, gèt, terima kasih. Jroh Teungku Basuka, memang lagèe lôn pribadi pun mungkin watèe droeneuh keunong nyan na upaya, cuma mungkin droe hana neuteupeue cit kan. Ya. Baik lewat media. Ada media na lah. Na lôn kalon Teungku Zaki. Ma lagèe haba nyan. Ya, arti jih na cit geutanyoe taupaya. Cuman geutanyoe nyoe kan soe geutanyoe. Keutika geutanyoe sidroe-droe. Tapi meunyoe geutanyoe ka ramé, kon upaya meunan mantong. Le that cara upaya tabeuntuk kon lewat media mantong. Lheueh takheun lewat media, hai bansa lôn, beudôh mandum. Peuteubiet Panglima Basuka. Na keukuatan. Tapi meunyoe lôn peugah mungken lewat media, alhamdulillah meunyoe deungoe. Meunyoe hana deungoe, keuneuk peugah deungon geurakan rakyat hana cara, karena hana sép lom anggota geutanyoe. Karena kan watée nyan meunyoe rot sidroe-droe rot media, ramé na padum-padum droe. Cuma lagée haba nyan, bagi awaknyan paléng na peungaruh nyan. Rot that agak rat, meurusahan mandum. Ya. Jadi termasuk na pertanyaan-pertanyaan bak lôn lah watée lam penyidikan kan. Pertanyaan watée ureuëng droe dari pane, peue hubungan, lôn peugah lôn. Berarti ngon lôn rakan lôn saboh bansa lôn. Berarti meunyoe tutoe bansa Aceh, berarti bansa Aceh, meunyoe tutoe bansa Jawa, berarti bansa Jawa lôn peugah aju. Ya. Nyang keu nyoe peureulée ileumé, ya, jroh. Nyang teupeutée jih nyoe peureulée ileumé keu ureuëng kan. Beutôi kan Teungku Syeki, miseunyoe na keukuatan rakyat, nyan huköm-huköm gadôh di Indonesia nyan. Tapi tanyoe meusaha na keukuatan rakyat, tajak arah huköm, jeulaih huköm. Jadi, watée nyan, geutanyoe ka tapike, hai nyoe tapeugah bacut lah ka, seukeudah hai droe pih kan teupeu memang kan mengaku, masa jih na ureuëng keuneuk bantu. Teuma droe keudroe neuh nyang hana beuseudia, karena neupike droe tamah rhot huköman. Nyan salah, beutôi jih salah. Pakon lôn peugah meunan, nyoe peungalaman phon di Pidie. Sigohlom droe na ureuëng di Pidie dia kan? Ya. Gara-gara pih pandu, nyan droe di luwa nyan. Jadi pihak SNLF kon memandang soe ureuëng nyan, lagée apa meunan. Ya. Keunan bansa Aceh, nyang jeuet tabantu, tabantu. Ka reuntée payah na idin daripada po pihak lé phon. Ya. Atawa daripada keluarga kan. Jadi singkat cerita lôn peugah laju, bék na salah lôn, tujoh goe ék mahkamah sehingga putôh huköm nyang dong ikeue nyan sithon, nyang keunong pakat 8 buleuen. Nyan tuntutan daripada mahkamah, watée nyan 20 thon atawa seumeu udeb. Nyan peukara kes droeneuh. Watée kes droeneuh nyan ka lheueh tacik beutôi-beutôi dan peugah hubungan u dalam bak rakan nyang meupu, nyang muphom peukara huköm Indonesia nyan, geupeugah memang murni nyan hana salah, hana pasal nyang keunong droeneuh. Teuma sayang keu droe keudroe ya. Tapi alhamdulillah hana peue nyoe droe meulakée siat mantong kan. Nyan nyoe ileumé keu ureuëng laén supaya nyang keu sigohlom jiôh peugah haba bunoe, teuh deungoe su droe peugah Luba Suka, maka jih lôn peugah ju bunoe, bék na narit ancam bak media. Nyan sagai, laén hana peukara kan. Maksudnya barang-barang nyang hana jeuet peudeuh, hana jeuet peudeuh bak media jih. Ya. Göt, göt, göt. Terima kasih, Teungku Luba Suka. Göt, göt. Ya, göt, nyoe na lom saudara geutanyoe nyang lakée tamong dan ka na u dalam. Lôn tamong nan ka tuwoe. Lôn tamong nan ka tuwoe, kan. Jadi, kru seumangat keu droeneuh kan tamong, peue nyang na keuneuk peugah, watée dan teumpat droeneuh, minimal neupeuturi droeneuh. Lôn tamong ka tuwoe nan. Lanjut. Bang Kubarul. Bang Kubarul. Oh, Kubarul lah. Oh, Kubarul lah. Oke, lanjut Kubarul. Nyang ka meusapat ngon Teungku Basuka. Hai, lôn deungoe mantong lah. Bèk neudeungoe, neujok pendapat dan bacut pencerahan bacut. Beutôi, beutôi. Jangan deungoe mantong, mang tuah peugah haba bacut kan. Paling kureueng beutôi droe. Ngon Kubarul kan, lôn kon ka habéh media lôn tamong. Nyan mandum nyang lôn tamong heboh upaya lôn. Pun upaya peugöt silaturahmi ngon aneuk bansa al-khusus, teuntra-teuntra nyang mungkin seulama nyoe neusadari hana neusadari ka meusipreuk, ka meusipreuk. Nyan tu meunyoe peundapat lôn salah, nyan perbaiki. Nyoe tasambong komunikasi, nyan upaya lôn dari thon 2008 ka, upaya lôn. Nyan saboh cara untuk lôn peugöt lewat media atau lôn keliling langsung. Nyang keudua, upaya lôn tabi peuneurangan sambil tameurunoe droe teukeulayi teuntang peue ideologi Aceh Merdeka, kiban nyang maksud dalam ideologi Aceh Merdeka. Dan kemudian tabi peuneurangan tingkai kondisi Aceh yang terjadi, yang terkini uroe nyoe, yang sedang terjadi uroe nyoe. Nyoe nyang tadiskusi sabe-sabe. Jadi dua boh hai nyoe nyang lôn tamong lewat FB, lewat YouTube, lôn jak langsung, sampai nyoe terakhir bak TikTok lôn tamong. Tapi setelah lôn bak TikTok nyoe ka berkembang cit bicara tentang Aceh, maka lôn kembali lewat FB bak dasar lôn peugah haba. Maka nyang keulhèe, lôn yue pilihan bak bansa Aceh. Meunyoe bansa Aceh ingin kembali merdeka, berarti harus menjalankan lagèe konsep peue nyang ka geupeujak lé Wali, dan na solusi laén adalah peue nyang pernah dipeujak oleh Sira, referendum atau revolusi. Nyan tabi solusi. Tapi ketika nyan hana geutem lé bansa Aceh, berarti tinggai pilihan saboh teuk, ya jalankan bak MoU. Berarti meunyoe MoU nyoe harus tapeugah, peue MoU nyan, nyan berarti menyerah lam NKRI. Peue MoU Helsinki nyan berarti peukong kembali tanyoe lam NKRI. Peue MoU Helsinki nyan berarti teuntara-teuntara nyang peugah-peugah awai merdeka lawan RI nyan hana lé lawan inan. Berarti geutanyoe ka sajan awaknyan. Nyoe nyang lôn peugah sabe, dan kemudian kiban pilihan geutanyoe, nyoe terserah kon bak Teungku Syeki tok, bak geutanyoe mandum. Nyan nyang lôn sampaikan sabe, Teungku Bahrul. Lanjut, soe nyang na jeuet sambot haba, jeuet peugah haba aju. Bang Bahrul. Lôn sambung lagèe kenyataan laju. Karena jinoe bahasa kadang-kadang leubeh tapeugah haba mengganggu aneuk bugom, mursahan cit. Ya. Hai bahasa lagèe nyang viral, lagèe nyang viral kau likot kan? Ya luwa nanggroe peugah ya asèe, woe nanggroe nak sama-sama tapeugah asèe, kan meunan bahasa jih. Jroh bacut nyoe neuk peugah kan, nyang bahasa jih kan, hai nyoe kon statement nyang akurat sahih. Nyang peureulèe teupeu kan, ASNLF siap geubantu mandum bansa Aceh ubé mampu. Ateueh nan sanggob tabantu. Kadang teuh imbauan ASNLF, bansa Aceh nyoe bergerak non-violent. Non-violent arti jih hana dengan secara kekerasan. Ha, jadi, karena nyang peumeurdekaan nanggroe Aceh nyoe na kheueh keuheundak Allah Subhanahu Wa Taala, ateueh useuha geutanyoe bansa Aceh. Jadi, geutanyoe peugah bansa Aceh nyoe luwa ngon dalam. Jadi, hana salah jih peue nyang geupeugah lé Teungku Syeki. Karena pakon? Hana meulanggar, maka jih hana jidrop. Jadi, ureueng kadang salah paham, "Oh, karena na foto ngon Jokowi." Nyoe kon lôn bela lakèe meu'ah. Bak lôn hana, meusti itam, itam, putéh, putéh. Bèk tapeugah ngon Syeki, ureueng chik lagèe nyan, meusti nyang beutôi, meusti nyang beutôi lôn deungö, meusti hana beutôi, hana lôn deungö, walaupun ureueng chik lôn. Nah, betul, agama nyang peugah kan. Meusti nyang beutôi göt, meusti ata göt, di babah binatang pih, geuyue cok. Ha, jadi lôn meunan lôn mat, hai tanyoe, ibarat, Aceh nyoe peukara Islam. Jadi, peukara Aceh peukara Islam. Jadi, bèk tuwoe dan meutungkat. Bèk tuwoe teuh, ka hana jeuet kheun ayat, bèk tateupeue arti. Ha, jadi, betul, betul. Useuha luwa ngon dalam peureulèe. Jadi, uroe nyoe karena keadaan nyang lagèe meunoe, uteuen hana lé pos awaknyan ka le, ureueng tanyoe hana taturi teuh ngon teuh lawan, atawa teuh ngon teuh nyang dong blah lawan. Jadi, cara non-violent. Ya, non-violent. Tuan Nabiah, tanda tanya lôn pih meunoe cit, watèe ban-ban baroe jih, tentara terbatasi, polisi terbatasi, aparat keamanan Indonesia terbatasi nyoe. Tapi uroe nyoe lôn kalon kan, ureueng droe keudroe payah terbatasi nyoe. Selama MoU. Nyoe, meusti meuceuka peukara MoU lôn seperti jih hana galak lôn bahas nyan. Karena tanya hana lé, hana lé. Ureueng droe, ureueng droe nyang, ureueng droe nyang saja meurokok hana kui lé, batasi. Apalagi nyang hana meuturi. Nyang ka meuturi pun batasi. Jika peramai aju, beutôi batasi. Baiklah. Nyang ke, nyan na pangasan, pendek lôn kalon na pangasan, lôn tamong pangasan sidroe apa? Bak nyoe ka sehat peugah haba. Ha. Lôn tamong lé. Lôn kalon pangasan lé. Uma kadoh agoe kau. Hana, ka gadoh, ka gadoh. Hana leumah lé bak layeue lôn. Padum droe jih? Limong droe, limong droe. Enam. Enam. Enam, ah. Oh, enam. Nah, lôn pih hana tamuphom jih. Nyoe dua droe teuk mantong na adoe. Jeuet tatamong dua droe teuk kah? Hai nyang keu lôn pike lôn, hai, geutanyoe suah sama-sama tausaha, nyang keu usaha uroe nyoe, nyang keu usaha nyang beuntuk jih hana kekerasan. Maksud contoh, bunoe na ijak Jokowi nyoe contoh tapeugah. Tanyoe nyan na hak nyan untuk tamat saboh spanduk, tatuléh peue galak tanyoe. Ka teuntèe nyang tatuléh nyan kon narit-narit nyang meucaci maki. Contoh tatuléh, peue tatuléh jih. Kamoe bansa Aceh hana peureulèe Jokowi jak peubloe harta atawa hase bumoe Aceh. Jeuet tatuléh, nyan hana meulanggar nyan. Ha, tapi nyang soe nyoe, soe tem mata nyan, nyoe keuh nyoe hék. Kadang tanyoe tatem, Na rakan nyoe peugah bèk nyan, ya kan? Ka lagèe teungku pun, teungku Alu Basoka peugah, nanti ka meukhok keuneuk bu rakan, ka cim keuneuk bu, ka susah cit ureueng kan. Jadi pengaruh jih, penyebab jih nyang keu nyan uroe nyoe. Jadi taharap mantong ureueng nyang ka, apa kheun, nyang ka salah jalan, beugeuwoe bak garéh nyang beutôi. Bak garéh perjuangan. Meuteun tanyong pat garéh perjuangan, kiban garéh perjuangan, baca mantong peukara alasan Aceh Merdeka beserta surat penyata perang. Jeulaih nyan, meuteun nyan dua peue baca, nyan ka teusoe, ka turi rakan, ka turi lawan. Meuteun kheun di teuntara peue peugah, nyan ilôn kon teuntara, ya mungkin soe teuntara nyan leubeh muphom lah. Ngon tamah ngon jeuet keu ngon, ngon tamah musoh jeuet keu musoh, geupeugah. Jeulaih. Nyoe meunan hom, nyan mungkin Teungku Alu Basoka, meuteun teuntara nyan muphom dah nyan. Abak jinoe. Jroh. Jroh, ka lagèe sidroe-droe peugah haba ya, nyoe Teungku Ani berarti kali. Nyoe soe nyoe peugah haba? Teungku Basoka. Oke, lanjut Teungku Basoka. Jinoe kan, beurangkapeue buet, nyang na aman posisi adak beurangkapeue inoe, apalagi ideologi Aceh Merdeka, tok berarti di bawah atra nyang ka ipeugöt. Berarti peutupat atra nyan mantong, berarti tapeutupat atra nyang ka ipeugöt mantong salah. Nah, meunyoe tapeugah secara langsung berarti kon bak awaknyan kon leubeh brat salah lom. MoU uroe nyoe. Meunyoe peutupat MoU mantong berarti nanggroe Aceh lagèe federal jeuet. Nyan mantong tapeutupat pih atra beutôi pih salah dah cit. Hai jinoe contoh takalon bu. Adak beurangkapeue, adak jinoe na pihak parlemen beurangkapeue berarti. Oh, watèe mantong anggota, that teuga, bang ka jeuet keutua, ka seungab. Aléh kapak bak takue, hana rumoh cit kah? Sabab inoe nyang hék teuh bansa berarti uroe nyoe nah, sabe droe keudroe item meulhö. Trok bak ngon gob, ka keu aneuk kreh. Nyang sabe droe keudroe peusalah keunoe, peusalah keudeh. Lagèe contoh apalagi keu 2024 pemilu. Sabe droe keudroe meukab-kab, gob tamong laju. Nah, kheun lé ureueng tuha jameun berarti, buya krông teudong-dong, buya tamong meurasaki, puhan teuma, buya krông gadôh meulhö. Buya tamong cok laju. Ada thèe nanggroe bak taduek nyoe ka payah tabayeue pajak. Kurang-kurang jrat-jrat nèk tu payah takue. Nyan bang ka nanggroe. Na ureueng carông, peugah gob, tapeuék nyang bangai. Aku pukon leumo mandum. Woe gisa dari bak thot cit lom. Nyan ka trok masa meunyoe lôn kheun lagèe masa thot 90-an berarti. Berarti masa pasoe ie lam punggong ah. Tateupeue droe wie culok lam punggong, kon cit tapeugah. Nyan ban watak uroe nyoe berarti pemikiran, apalagi sosial media kan. Hai tapalon jinoe berarti dak jeuet lôn lam lakèe mantong walaupun beurangkapeue. Sabe droe keudroe bèk lé tameukaru. Jadi taturi ngon, taturi rakan, taturi lawan. Nyang kucaki pakak-pakak peubeudôh ureueng-ureueng nyoe, kai peugah kucaki pengkhianat. Awak keureuja blah deh. Padahai tapeugah keu ureueng ramé. Tapeujuang hak ureueng ramé, tatusoe droe teuh. Jadi keu almarhum Wali berarti ka crisis of identity wah. Iya. Hana lé taturi droe, ka teutok ngon péng rupiah. Ka takhém bak péng ureueng maté. Crisis of identity. Crisis of dignity. Nyang ada bab 24, tenang lagi. Ada bab 24 ka ramé ureueng peugah lom perjuangan, tenang mantong. Kalau ada bab 24 dekat hana lé. 18 thon ka. Hai ka sot. Buet sot. Bangai-bangai mantong tasot. Brat that tamusoh, brat that talawan. Iculik tu. Mai lôn kupreh culik, hana trok-trok culik pih. Kecuali culik resmi. Abak lôn aneuk ngon peurumoh ka siap yatim ngon janda. Syahrial Abdullah. Izin tamong Teungku Syahrial Abdullah, tamong. Jadi, hanjeuet tamong meunyoe hana geulakée tamong lôn. Harôh geulakée, harôh geulakée tamong baru jeuet tamong rupanya. Teungku Syahrial Abdullah neuteugon bak lakée peutamong. Lôn ka lôn seutôt nan droen lôn teumé kan. Tapi watée lôn peutamong, hanjeuet peutamong. Ha, alèh kaseb muatan, na lôn peusi nyan. Aci droe lakée tamong Teungku Syahrial Abdullah. Nyoe jih lôn tamong. Oke. Teungku Salam balik, Surya Arga Pramata, Pranata. Nyoe tajok ilée keu Teungku soe nyoe? Entah. Ku Barot. Ku Barot. Ku Barot. Barut, Barut. Hai, lôn sering mumpok. Peugah haba Ku Barut. Teungku Piah nyang mantong. Hah? Meunyoe neudeungoe, kiban lé neudeungoe mantong ya. Keubeuna jih saboh-saboh peue nyang peureulée peugah. Watée ka mumpok Teungku Hanafiah ngon lôn ka sering mumpok kadang. Nyoe Teungku Hanafiah ka hana sering mumpok. Waalaikumsalam. Raka politik jadi galak deungoe peugah haba na. Meunoe Ku Barul, nyang kamoe peugah tanyoe kiban peundapat. Hai, lagée lôn peugah nyoe kiban peundapat kan? Sabab nyoe, apalagi tapeugah karab trok 2024 kan? Berarti beutubai-tubai kulét rhueng. Ka meunyoe Teungku Barul han tamong, lôn peutamong Teungku Syahrial. Kadang muatan jih peuet droe, ci lôn tes, lôn peuet droe lé Teungku Barul bang. Ah, jeuet, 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 oke. Jroh, nyoe lôn kan inoe ka asa kan, malah bèk sampai roh sinoe na dua boh bahasa. 20 minit teuk ka maghrib, inoe kan. Jadi asa gohlom lôn, lôn acok. Beutôi, muatan jih teubatas, Pak, ya. Muatan jih teubatas. Jadi, kan. Kiban? Enggak, enggak. Karab maghrib na kah? Leubeh kureueng 40 minit teuk. Jadi lôn pike keu lôn peugah haba lé seuneulheueh biôh teuk, 'oh nyan teuk lôn treun, insya Allah, meuteulheueh asa lôn tamong lom na watée kan, tapi nyoe hana janji kan. Kadang untông putra na meukhèh likot hana takalon teuk ka payah tatelepon kadang kan. Jadi lôn pike harapan lôn, nyang deuh takalon di Aceh nyang jeuet tapeulaku nakeuh, uroe-uroe rayeuk. Ha, tapeuna uroe-uroe rayeuk, tapeuaktif uroe bak boh uroe rayeuk. Assalamualaikum, Teungku Syauki. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Dan salam sejahtera. Sama-sama. Oh, na ka perjuangan Teungku Syauki, lôn pih kureueng muphom teuntang peukara nyan. Cuma watée lôn deungoe meunarék, lôn bacut. Nyoe teungoh Teungku Hanif peugah haba ilée kan, neupiôh droe teuk lôn jok, meugantoe peugah haba beuh. Ha, Teungku Hanif, neudeungoe Teungku Hanif peugah haba ilée. Ha, lanjut. Jroh, saleuem lôn keu mandum atawa keu Teungku soe nyang bak tamong nyoe. Jadi, engkeu lôn pike lôn, tanyoe keu Syarul. Jadi, Syahrial. Ya, saleuem, saleuem lôn keu droeneuh. Jadi lôn pike, nyang keuh, peue kheun uroe-uroe rayeuk nyoe, nyoe suah tapeuna sabe bèk beutôi-beutôi. Jadi contoh, 4 Desember kan, dengan cara peue mantong nyang jeuet tapeulaku, nyang paleng kureueng bèk putôh nyan. 'Oh nyan peukara uroe-uroe dipoh bansa geutanyoe. Nyan jeuet, nyan dilindong lé huköm, han meulanggar. Meuseuti di-drop nyan, gara-gara tapeugöt nyan, hai ka teuntèe neupeugöt, neujeuet neubi thèe bak lôn, atawa neubi thèe bak ureueng nyang leubeh mampu, supaya nyan jeuet peue tulésan nyang suah tatuléh, peue tulésan nyang jeuet tatuléh. Jadi, watèe ka tamupakat tapeugöt, deungon peue meunantu tulésan, meunantu biaya bacut untuk supaya lancar buet kan. Jadi, lôn pike nyang keu uroe-uroe nyang teujadi peulanggaran HAM, contoh lôn peugah, nyoe nyang lôn teuingat. PT Bumi Flora. Idi Cut arah Kundo, kantô KNPI, simpang KKA, Rumoh Geudong, Beutong, Bukét Tangkurak, Jambo Keupong. Teungku Banta Kiah, ha? Nyan nyang kalon-kalon, ha. Mungkin leubeh le lam laén, tapi nyan nyang Rayeuk nyang pernah itamong bak media, tapi meusti ipoh ureuëng nyan, izalimi ureuëng, iculik ureuëng, nyan karab mandum gampông na. Jadi uroe-uroe nyan bék neupeuleupah, bék neulingkeue, beuna neupeugét. Cara peugét jih, paling kureueng beuna kaitan, arti jih bak tanggal saban. Uroe barangkapeue uroe. Dan leubeh gét lom beu bak teumpat nyan. Dan mandum-mandum uroe peulanggaran HAM na saboh uroe, na uroe peulanggaran HAM sedunia, internasional nyan. Nyan peuna. Jadi watée tapeugét saboh peulanggaran HAM bak saboh teumpat, nyan kon peukara peulanggaran HAM nyan mantong nyang tapeugah. Tapeugah cit nyang pat-pat laén. Ya. Alhamdulillah, meusti tapeugah kan, walaupun hai nyang deuh takalon lah, Jokowi ka mengaku dua boh pelanggaran HAM. Padahai pelanggaran HAM leubeh le, walaupun mungkin na kepentingan droe jih nyan. Leubeh-leubeh dikeuneuk peuseuleusoe peukara pelanggaran HAM non yudisial. Arti jih, bayeue sang sagai, berarti hana duek huköm. Itanyoe nyan tatulak ata nyan dan taisukan dan tabithée dan takirém surat baroesa bak kantô perwakilan PBB nyang na di Copenhagen. Nyan watée demo 3 Februari, uroe tragedi Arakundo atawa Idi Cut. Secara hukum, bayeue suwah bayeue, penjara suwah iduek. Nyoe secara hukum. Dan Indonesia nyan suwah diangkée hukum internasional, arti jih suwah diikot hukum internasional. Pakon? Karena jih sidroe saboh nanggroe nyang itamong dalam persatuan PBB. Ha. Jadi meuseu lagée neupeugah uroe nyoe, miseue nyoe ipeugah, daleh sang lom ipeugah hana. Cuman keu isu mantong jih, tapi takalon lah boh jok boh beulangai meusyukur Aceh. Teuma meuseu tok model bayeue mantong, meuseu tapeugah bayeue 30 juta. Óh lheueh hana duek huköm, ya, hana dihuköm ureuëng. Jadi soe na péng 30 juta, jeuet poh ureuëng sidroe. Lheueh na poh, betul, jok péng. Baiklah, nyan kon huköm ipeugah nyan. Mestinya ipeugah nyang phon meuramah droe keudroe. Nyoe kon tabela Indonesia tanyoe. Dan peue keujadian nyang ka uroe nyoe, tanyoe solusi jih. Nyoe solusi geutanyoe. Watée tapeugah pelanggaran HAM, watée peue tapeugah, teutap solusi jih. Meuseukheun bahasa Inggris, "Independent is the only solution for Aceh." Solusi untuk Aceh nakeuh merdeka, pisah pada Indonesia. Hana laén. Lôn pike lagée nyang meutai lé seulapeh, sa pi lagée bunoe ka toe ngon Maghrib. Leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah, meuseu peureulée neumeuhaba jeuet neukirém peusan rot likot, pajan na watée lôn balah. Meunan cit WA lôn nyang na bak Facebook, atawa lôn tuléh inoe pih jeuet, neutuléh pih jeuet. Insya Allah, tanyoe na cit tapeugah link-link kadang, dan na cit tatamong lôn kadang bak TikTok lôn tamong. Tujuan lôn peue? Media nyoe putra nyang jeuet tangui-tangui, arti jih, nyang phon that peukara media nyoe jeuet tameusilaturahmi, meusilaturahim antara sang laén. Sabab maka ka takalon muka ka meurasa sayang deh. Leubeh-leubeh seubangsa, seuakidah, saban seumike lom. Nyoe cukup penting. Jadi na hai nyang payah tapeugah haba rot likot, hana mungken taruwah inoe mandum. Ya. Nyoe media payah beutateu'oh ngui media. Tateu'oh ngui media, leubeh tajam media daripada beudé. Neupatéh bék. Meuseu beudé, sineuk neubeudé, sidroe ureuëng maté meuseupah keunoe. Tapi media meuseupah, nyan ban saboh donya jiteupeue. Jadi keukuatan media leubeh lôn, nyoe karab 2024. Boikot pemilu saboh cara cok merdeka. Meuseu hana patéh, neukalon bak Wikipedia atawa neukalon sejarah-sejarah nanggroe-nanggroe gob. Diboikot pemilu. Nyan keuh nyang jalan merdeka. Nyan saboh cara. Le lom cara-cara laén. Cara nyang hana meulanggar meunurot huköm internasional na 189 boh cara. Teumasok boikot pemilu, teumasok aksi rakyat, teumasok meudoa. Meudoa kiban, kon taduek rumoh tameudoa. Tameudoa bak saboh lapangan, tameudoa bak saboh meuseujid, deungon peue kheun doa nyang biasa tapeugah, tatamah bacut ngon bahasa Inggris. Pakon meunan? Supaya jiteupeue lé bansa-bansa laén. Gét meunan, lôn akhé kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Insya Allah, nanggroe Aceh merdeka. Merdeka. Terus semangat. Tuhan ni dan uroe kali petang panjang lagée na, dan nyang bermakna that. Nyan cara-cara geutanyoe keumbali bak ideologi peue nyang ka Wali deklarasikan atau revolusikan di Gunong Harimau. Nyan hana laén selain tanyoe takeumbalikan kedaulatan. Tinggai sidroe teuk, tanyoe hana istilah menyerah, hana istilah kompromi dengan solusi laén selain merdeka. Nyan ideologi nyang ka geutamong lé Wali bak bansa Aceh, karena Aceh nyoe tanggong jaweueb tanyoe, kon tanggong jaweueb wali, tanggong jaweueb nyoe. Ketika wali hana lé, teruskan. Ketika na nyang ka menyerah, nyang hana menyerah bangkit kembali. Jadi nyan cara jih nyang jeuet bagus. Jeuet Teungku Syahrial, peunan keuneuk peugah haba nyang ka giliran droe. Assalamualaikum Teungku Syauki. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ilôn pih kureueng muphom nyoe teuntang hai-hai nyang ka neubahas oleh ureueng droeneuh, pat salah, pat nyang beutôi, soe nyang salah, soe nyang beutôi. Nyoe payah neubahas bacut Teungku Syauki. Betul. Nyan le that-that ka tabi penjelasan kan. Tan turi lagi pasti na turi YouTube-YouTube peugah haba lé. Jadi, nyang tapeugah uroe nyoe, kebijakan nyang dicok di dalam MoU Helsinki nyan, nyan hana lagée tujuan daripada ideologi Aceh Merdeka. Nyan saboh kebijakan nyang hana beutôi. Nyan berarti nyang salah. Soe nyang cok kebijakan, berarti na sinan Malik Mahmud, na sinan Doktor Jenny, na sinan Nur Juli, na sinan Teungku Bakhtiar Abdullah, na sinan almarhum Teungku Nurdin. Nyan ureueng nyan adalah Bèk na salah, peutinggi-peutinggi nyan, nyan struktur dalam Aceh Merdeka masa nyan, ya. Berarti bermakna na wali nanggroe, na menteri dalam negeri, menteri pertahanan itu semacam, sehingga sahlah buet nyoe dalam struktur nyan, nyoe meunan? Ya, betul. Jadi di saat perdamaian watèe nyan Teungku Syauki, setelah Prang Beudé neukira ju inoe cukup meukarat ka, ubena ureueng muprang neukira ju, uroe nyoe neukira ju na ka han ék lé duek lauteun itu semacam, dan terjadilah tsunami dengan hancurnya Aceh porak-poranda, sehingga lobilah terjadilah perdamaian. Watèe terjadi perdamaian nyan, di Jakarta dikirim menteri, dan di wali nanggroe pih harôh dikirim menteri, karena Jakarta pih dikirim menteri, terkecuali di Jakarta nyoe dijak watèe nyan masa nyan SBY, ya pasti wali nyang jak nyoe meunan. Prosedur jih nyoe meunan, prosedur jih nyoe meunan. Nah, jadi setelah terjadi nyang seungit, wali watèe nyan mantong sehat, eh? Ka kurang sehat tu ya, kurang sehat. Tapi untuk yang lebih tua-nya, ureueng-ureueng terdekat. Kurang sehat di bidang nyan, tetapi pikiran-pemikiran wali watèe nyan mantong sangat sehat, eh? Hebat sehat. Nah, maksud jih meunoe. Na ureueng nyang leubeh toe ngon wali, lagèe lôn kon hana toe ngon wali, kamoe di Australia kan. Ureueng nyang toe wali ureueng di Sweden. Ya. Dan di Belanda toe. Watèe terjadi perdamaian, meunyoe hana seizin wali, watèe nyan perdamaian nyan hana terjadi kan, hana duek maksud jih perdamaian nyan kan. Meunyoe hana izin daripada wali dan inoe hana izin daripada SBY nyoe meunan? Meunoe, jadi han jeuet cit meunan teupeugah. Jadi uroe nyan, wali dalam kondisi nyang hana sehat, kurang sehat. Jadi kebijakan nyan adalah dicok oleh Malik Mahmud. Beda dengan negara gob. Negara gob nyoe negara Indonesia yang punya struktural kedaulatan, na presiden. Sedangkan geutanyoe, watèe nyan karena kondisi wali kurang sehat, nyoe informasi nyang geupeugah Teungku Fadlun Musa, Yusra Habib, mungkin sampai Teungku Musa Natiro ikut berbicara kemudian. Jadi, urusan nyoe hana geuteupeue di wali, perdamaian nyoe di dalam bentuk tamong di dalam NKRI. Karena lôn na geupeugah haba terakhir, watèe masa lôn di Australia, wali geuwanti-wanti that thôn 2002. Geuwanti-wanti that nyang bèk sagai-sagai duek seumeja deungon Indon, nyan akan dikipèe. Nyan peusan bak kamoe. Jadi kemudian terjadi 2005, kamoe menganalisa wali han akan tem cara-cara damé di dalam NKRI. Nyan indikasi leubeh kuat bahwa wali hana geuteupeue nyan. Tapi ketika nyan na jak debat lôn, jak tanyong bak lôn, lôn han ék lôn jaweueb, karena lôn hana lôn teupeue secara mendalam tentang na legalitas untuk geujok saboh rekomendasi, itu hantom tabaca. Nyan na video wali yang menyatakan bahwa perdamaian nyan geuh setuju, nyan pun hana tabaca. Nyan watèe geuwoe keunoe Aceh pun teuh hantom ta-eu audio geuh nyan geuhimbau mandum bansa Aceh bahwa teurimong perdamaian nyan pun hana tadeungoe. Jadi nyan kheun indikasi. Lôn nyang jeuet lôn bri penjelasan Teungku Syahrial nyan. Berarti perdamaian nyoe hana meusangkut dengan persetujuan wali. Phon Teungku Syeki, teuingat lôn selaku rakyat jelata dan lôn hana terlibat di dalam peperangan, cuma karena tanyoe rakyat Aceh mandum ikut membantu dalam perjuangan. Keunan? Nah, sabar, rak luwa kian cit. Rak luwa kian cit. Jadi begitu wali geuwoe watée nyan, ingat lôn wali na gak berkunjung padub-padub boh daerah, bahkan geudong di ateueh, geupeuduek, watée nyan hana mampu lé geudong sehingga geuduek na orasi wali di ateueh pentas. Seandai jih perjuangan nyoe salah, ya, karena wali watée nyan mampu untuk geupeugah haba, otomatis geupeutrang bak rakyat. Ya, mesti geupeutrang bahwa perjuangan nyoe adalah salah. Ya, tapi hana geupeutrang kan? Hana geupeutrang kan? Hana geupeutrang kan? Hana geupeutrang ya, hana geupeutrang tidak. Karena nyan keuh indikasi wali hana lé lagée masa-masa sehat nyan. Wali uroe nyoe ka jeuet ureuëng tuha. Watée nyan, ureuëng GAM memang sungguh ka meukarat. Memang sungguh ka meukarat. Jadi istilah jih ureuëng nyoe 36 thon ka tamuprang masa nyan Neuraju, memang ka kewalahan dengan pasukan-pasukan yang dikirim sehingga tujuan perdamaian nyoe nyan siteupeu lôn, pemahaman lôn kon siteupeu lôn, menurut pemahaman lôn dan logika lôn berpikir, na kheueh geukheun di wali untuk cok nanggroe nyoe lhée peukara. Nyan teuingat lôn bahasa nyan nyang lôn deungoe-deungoe watée nyan keubeutulan na roh jak mé lori hantu Malaysia. Nah, jadi teudeungoe bahwa harôh tacok ilée eksekutif, ya, legislatif dan yudikatif. Meunyoe dalam perang politik. Nah, sementara begitu perdamaian watée nyan lahirlah, dibilah satu partai untuk peugét partai. Nah, seandai jih watée nyan, watée lheueh tapeugét partai tanyoe ék tacok eksekutif 80%, dan ék tacok legislatif ka lheueh nyang jaroe geutanyoe, cuma eksekutif uroe nyoe tanyoe kan hana mampu lom tacok. Nah, jadi uroe nyoe, nyoe keuh masalah-masalah lôn sangat setuju lagée seumangat droeneuh uroe nyoe. Teutapi lôn uroe nyoe seumangat nyoe han teuka per. Karena pakon teujadi watée nyan teuingat lôn Bang Din Minimi, kiban bergebu-gebu. Teutapi lam hasil jih begitu hal-hal laén nyang teujadi sehingga uroe nyoe hana soe meutanggong jaweueb pih aneuëk-aneuëk nyang keureubeuen, nyang yatim aneuëk deungon pasukan Din Minimi. Soe tanggong jaweueb? Okey, ka lôn tangkap haba droe, ka lôn tangkap, nyoe lôn bri penjelasan. Neujaweueb lom droe. Jadi persoalan uroe nyoe adalah persoalan Aceh, persoalan terhentinya perang karena disebabkan na kebijakan MoU Helsinki. Kemudian di dalam MoU Helsinki uroe nyoe ka 17 thon takalon, berarti nyoe hana berdasarkan kepentingan ideologi program teubiet. Teubiet. Siang Syeki beuh, nyoe lôn payah lôn treun saji. Agak, agak. Ya. Jroh, jeuet lôn jaweueb sinoe, mungkin gobnyan na di dulu, nyoe pun lôn keuneuk close sinoe. Nyoe peureulée lôn peutrang, tapi sebelum nyoe hana peureulée lôn peutrang. Karena mandum bansa Aceh ka geuteupeue, kecuali ureuëng-ureuëng nyang mantong na kepentingan dengan kesenangan di jabatan. Nyoe mungkin beda mantong pendapat. Nyoe pun dia harus tamaklumi. Cuma peureulée lôn sampaikan bacut. Anggaplah dari thon pertama ka taanggap jroh lah tujuan perdamaian. Tapi dalam perjalanan taeu hana jikon mandum. Berarti hana sesuai lé dengan ideologi Aceh Merdeka. Ideologi Aceh Merdeka dengan segala cara tacok geutanyoe beumeudola. Kon geutanyoe tapeukuat hukum-hukum daripada nyang talawan. Peue nyang teujadi lam MoU Helsinki, berarti uroe nyoe sistem Indonesia berlaku di Aceh secara utuh. Kebijakan konstitusi negara, negara Indonesia. Hana konstitusi negara GAM atau negara Aceh. Jadi, meunyoe nyan hana, berarti gagal perdamaian nyan. Nyan saboh sisi. Meunyoe nyan hana, berarti perdamaian nyan adalah fase terburuk. Teungku Syahrial ka neutreun keudroe atau ka gadôh sinyal? Ka gadôh sinyal. Nyoe saban ka lôn bri penjelasan nyoe. Meunyoe neuék, Berarti neuteugoe lom jeuet neuék lom hana beureh, tapi nyoe hana treb lé, nyoe ka treb that-that tapeugöt acara nyan. Jadi nyoe jeuet neudeungoe di miyueb. Anggaplah lagée pandangan Teungku Syahrial, mungkin na jideungoe lé bansa Aceh, bahwa menurut gobnyan nyan wali na geuteupeue dan setuju terhadap pola perdamaian lagée nyan. Nyan pandangan Teungku Syahrial. Tapi lôn peugah wali hana geuteupeue, wali justru sinan keunong peungeut. Tapi meunyoe nyan kureueng yakin, untuk neutanyong referensi jih bak Teungku Fadlun Musa, bak Teungku Yusra Habib, dan bak tokoh-tokoh nyang toe ngon wali masa nyan. Nyan jeuet neutanyong bak ureuëng nyan nyang leubeh jeulaih. Ureuëng nyan geusampaikan sabe-sabe bak geutanyoe, wali hana geuteupeue. Jadi, nyan nyang peureulée lôn peugah lé. Kemudian, anggaplah MoU nyan saboh perdamaian göt untuk tahentikan konflik, bék lé keureubeuen ureuëng, segala macam. Tapi meunyoe nyan tujuan bék keureubeuen ureuëng, tapi bék tapeugah perjuangan dari awai. Karena perjuangan nyoe na korban. Tapi tieb-tieb korban beuna hasé. Bék geutanyoe gob laén ka korban, geutanyoe tacok damai, geutanyoe tapeuduek burung garuda bak talak geutanyoe, geutanyoe taseumah merah putih, nyang kemudian geutanyoe tatamong lam sistem negara nyang talawan barokon. Nyan cara-cara yang sangat menyakitkan. Berarti perdamaian nyan kon tujuan untuk gob. Kon gara-gara tsunami tajok rumoh keu gob, tajok tanoh keu gob. Tajok keumbali tanoh nyoe dikuasai gob, rumoh nyoe dikuasai, malah ureuëng inong nyoe dikuasai gob. Hanjeuet meunan cit. Teuntée tsunami nyan, tsunami, masalah perjuangan tetap perjuangan. Ya, jadi lôn kira Teungku Syahrial, kalau lôn peugah, karena bunoe lôn kon lôn peutreun, meutreun atau droen gadôh link. Jadi nyang droen peugah nyan kali deungoe basa Aceh, teuntée lôn jaweueb nyang ka lagée lôn jaweueb inoe. Jadi 17 thon MoU Helsinki neukalon deungon mata ulée keudroe. Berarti Muzakir Manaf jih sidroe panglima. Uroe nyoe ijih nyang barokon hareuem tabek merah putih, hareuem peuduek burung garuda bak talak, hareuem cok jabatan, tapi deungon alasan damé, awaknyan ka jeuet jipeuduek burung garuda bak talak, merah putih jibalot-balot badan. Nyan han jeuet tapeubeutôi nyan. Tetap berdasarkan ideologi Aceh Merdeka, kon meunan. Damé berarti kekuatan Indonesia, berarti dengan kekuatan GAM yang independen, kon menjadi aneuk buah daripada Jakarta. Nyan keuh damé. Tapi meunyoe geutanyoe ka jeuet keu aneuk buah Jakarta, nyan kon damé, menyerah. Nyan menyerah. Jadi, MoU Helsinki di saboh sisi gagal, di sisi laén geutanyoe menyerah. Nyan neudeungoe hana neudeungoe, neunikmati, neurasakan keudroe, meumandum keubijakan na Indonesia di Aceh, dan geutanyoe hana lé perlawanan. Ka tangguh mandum peue-peue peugah jih. Watée tabeudôh, ka mengganggu dengan kekuatan hukum Indonesia. Didrop geutanyoe apabila melanggar dengan konstitusi dan mengganggu stabilitas negara. Jadi, walaupun lagée nyan, geutanyoe tetap berusaha laju, beunjeuet tapeubuet sejauh gohlom tapeugöt tindakan-tindakan yang melanggar hukum. Jadi, lôn pike lagée nyan, kru seumangat, nyoe lôn aktif kali bak FB. Karena lewat FB nyoe, nyoe leubeh luwah jeuet tapeugah haba, dan kemudian, geutanyoe jeuet tapeutamong ureuëng teubatas, hana meusti ramé-ramé that, yang penting tujuan diskusi beujalan, dan geutanyoe jeuet takalon toh ureuëng nyang mantong pandangan seakan-akan MoU Helsinki nyan adalah saboh cara untuk cok merdeka. Lôn peugah MoU Helsinki nyan kon cara cok merdeka, tapi nyan cara peugadôh pikeran merdeka, peugadôh isu merdeka. Nyan partai politik kon cara cok merdeka, tapi nyan produk Indonesia untuk peugadôh pike merdeka dan merdeka dan isu merdeka. Ha, tapi toh cara cok merdeka, tinggalkan mandum nyang peukong hukum-hukum Indonesia di Aceh. Nyan cara cok merdeka. Atau solusi laén, apabila menyatakan droe dalam MoU Helsinki nyan cok merdeka, maka nyoe ka watée untuk pembangkit mandum bansa Aceh beudôh saban-saban, berarti untuk tajak peutanyong bak RI, soe nyang peungeut, soe nyang salah dalam keubijakan nyan. Jadi, apabila Indonesia ipeungeut tanyoe, berarti hana peureulée MoU Helsinki nyan. Berarti jeuet taboh lam krueng di MoU Helsinki nyan, geutanyoe mau tak mau konsekuensi geutanyoe harôh tadong lagée sot, lagée peue nyang ka geugaréh di dalam peujuangan merdeka. Lagée nyan mantong, assalamualaikum. warahmatullahi wabarakatuh.